related issues under Prime Minister Narendra Modi. Now, that report quoted sensitive IB documents, IB reports, internal policy direction of the government of India. Now, report to ki teo likhisile, teo koisile page 14, low risk, low visibility strategy recommended. Advocating Pakistan-based actor to maintain covert operational strategy in India to avoid detection and scrutiny. Low risk, low visibility. This was her recommendation to Ali Tokir. Second, Ali Tokir ki recommend korisil bypass central government. Just Kendiyo Sarkarok eti ami bypass koribo lagibo. Kar logot kam koribo lagibo je she was of the view that now tension between state and central government will increase after Prime Minister Modi become Prime Minister of India, making Pakistan-based actor aware about the political tension between government of India and state government with underlying recommendation to engage with state government to circumvent central oversight. She herself says that my job is to work with the policy makers and all. So, this is her report, and we in our paper book we will get the report that her recommendation was bypass central government and work with the sub-national agencies. So, Indian MP ejonor poribare enekwa report jodi authored kore, who help her? Next, let us see that teo jeta India kam korile, Pakistanor pora to India ahile. Now, etia ami dekha pao je she visited lead India kam kori thakute teo Delhi pora Islamabad gol 6 bar. She has travelled from Islamabad to India 3 times when she was working with Lead Pakistan. But when she was working with Lead India, 6 bar teo Islamabad goise. Aru jetia sakori bodlale, Oxford Policy Management eta beleg eta organization thumale, that time she visited 3 times. So, 9 bar Bharat aru Pakistanor majot aru 3 bar Pakistan thakute Bharat. Aru jetiai teo jai tekhete airport di najai, she always used the Atari border. She used to cross Pakistan, probably to make it low key, always through Atari. So, Indian MP ejonor wife, she visited 9 times to Pakistan when she was become formally wife of Gaurav Gogoi. I do not know whether Gaurav has informed his high command or not, but these are the job. And 6 times Lead India head Bhavna Pandey amak koise je moi najanu kiyo jai. The manager has given that her controlling officer has said that why she is going to Pakistan, I don't know. I have not seen. Now, why she is traveling so frequently at that point of time between India and Pakistan? So, we are summing up links to George Soros via Senator Tom Udali, employment with Lead Pakistan, refused to disclose Pakistani bank account, predetermined employed contract with Lead India, shadow employment arrangement to facilitate salary 500 higher, Bhavna Pandey reporting authority ko 5% higher, primary beneficiary of 82 lakhs from Pakistani FCR account, no oversight from Lead India management reported directly to Pakistan,
transmission of confidential report to Pakistan, report contain reference to secret IB report, advocate low risk, low visibility, recommended bypassing central government via state level, exploited center-state political tension in intelligence report, joint pre-employment travel with Ali Tokir, sixth unauthorized visit. Because why we are saying unauthorized? Because her reporting bosse najane kiyo goise. 6 bar unauthorized visit and 3 additional Pakistan visit after she joined Oxford Policy Management. So sitting MP egorakir ghoinieke 9 bar Pakistanor logot up and down korise, prior to marriage 3 times, post marriage 9 times. And he is the deputy leader of our Congress Parliamentary Party. So this is what our finding on Elizabeth Kolban Gogoi. Now come to Gaurav Gogoi. So we know that what is his. So Gaurav took a very, very confidential visit to Pakistan. Why we say confidential, I'll tell them. He went to Pakistan in December 14, 2013 and stayed up to December 24. So it was a visit which was there for 10 days. Usually Pakistanot 10 days visitor karne, I mean, you can analyze that Pakistan is not a tourist place that 10 din goi tate thakibo. When he was being questioned in Assamese media that why you have gone to Pakistan, then he said, my wife is working in Pakistan, moi mat logabo goisilu. But Elizabeth Kolban Gogoi came to India on 1st June 2012. She joined Lead Pakistan. So jetia Gaurav Gogoi Pakistanot goisile, Gaurav Gogoi পৰিয়ালে বা পৰিবাৰে পাকিস্তানত কাম কৰি থকা নাছিলে. She was working in India, but Gaurav tried to explain to the Assamese media that my wife was at that point of time in Islamabad. That is why I visited. But that is false, because Elizabeth Kolban Gogoi joined Lead India on 1st June 2012 with headquarters in Delhi. But he visited Pakistan December 14, 2013 to December 2024. Again, to keep the visit a low profile, he decided to go by Atari border. Teo Atari border di par hoy. At that point of time, Gaurav was residing in the residence of Chief Minister of Assam. That point of time, his father was Chief Minister of Assam. Assamor Mukhyamantri Basabhavanot thake. Definitely, it is a very, very important visit. Ami Assamor SB khudisilu de whether you have been informed. They said that we were not informed. So this was a confidential visit. Before, up to December 2013, he was active in social media. On return, December 25th, he started his social media, but that 10 days was digitally, he was silenced. He did not post any photograph of his visit to Pakistan, nothing. He was just out of radar 3 days. Now, let us come to the more important point. As you know, that there is a set of diplomatic engagement between India and Pakistan, that visa is city specific. Jetia Indiaৰ পৰা কোনোবা মানুহ পাকিস্তানত যাব, তাৰ নিয়মটো হল visa will be granted to a city, and when Pakistani citizens come to India, visa is given either Delhi or Mumbai. That's the standard protocol which both the country follow. There is no overall country visa. So
পাকিস্তান যাবৰ কাৰণে পাকিস্তান ভিজিটৰ কাৰণে কোনো ভিসা নাপাব লাহোৰ ইছলামাবাদ কৰাচী কোনোবা এটা জায়গাত যাবৰ কাৰণে ভিসা পাই য'ত কাম আছে তেনেকে পাকিস্তানী মানুহ যদি ভাৰতত আহে কোনোবা এটা জায়গাৰ ভিসা পাব দিল্লী গুৱাহাটী কলিকতা he cannot go entire country now see their connection Gaurav and Elizabeth traveled together on 15 December with a visa stamp which will show you you see that visa has said Lahore only the visa was issued for Lahore so this is very important thing teo kot jabo visa dile অকল লাহোৰ যাব কোন তাৰিখে তেওঁ গ'ল 12 তাৰিখে 12 ডিসেম্বৰত তেওঁ ভিসা দিলে 15 ডিসেম্বৰত তেওঁ after 3 days after getting the visa he went to Lahore now what happened the Pakistani the next page the Pakistani Interior Ministry issued a letter saying that he is also allowed to visit Islamabad and Karachi and that visa amendment happened when already jetia teo Lahorot ase eta apunaluk kok jodi ami Londonot jao mor visa khon Londonor embassy e mati ani muk visa khon dibo niki beleg visa আপোনাক জি ভিসা লাগিব ইন্ডিয়াতে লৈ যাব লাগিব that visa cannot be changed in Lahore suddenly Lahore teo Lahorot goi puar pisot Interior Ministry of Pakistan has issued a letter now we want this letter from Gaurav Gogoi letter khonot ki likha asile but you can clearly read so and so allowed to visit Islamabad and Karachi White Ministry of Interior Government of Pakistan letter dated 16/12/2013 so 15 Gaurav arrived in Lahore and 16 Ministry of Interior recognized his presence in Pakistan and invited him in my language to Islamabad and Karachi that point of time he was not MP ketiaba ki hoy MP hole montri gole ketiaba embassy might log pabo pare he was a simple citizen now this letter we want I will request Gaurav Gogoi to public to give the copy of this letter to media because a letter to ki likha asile why he was allowed to Islamabad and Karachi again you come to the Lahore visa you said that this visa was issued by Delhi Pakistan embassy only up to Lahore 15 tarikhe by road he reached Lahore Lahore joar loge loge the condition is changed next page Lahore joar loge loge teo kune contact korile who came to meet him who talked to him whom he contacted there so the visa immediately expanded to Islamabad and Karachi ভিসা খন বঢ়াই দিলে যে ইছলামাবাদো যাব পাৰিব কৰাচিও যাব পাৰিব fight the Interior Ministry's letter Interior Ministry means what in Pakistan that is the Home Ministry that means Gaurav Gogoi has a live link with the Pakistan Home Department after this 10 days visit as we told that 10 days he remained digitally silent but after this visit that person changed completely how he changed completely I will tell you
After this visit, after 10 days in Pakistan, the person changed completely. So I appeal to Gaurav Gogoi, we don't need any other clarification. At least give a copy of this letter, and this we have collected from his own passport. It is not that he has surrendered his passport to the MEA to obtain a diplomatic passport. This stamp is there in his own passport. And Assam Police SIT has confiscated that passport. So this is, the interior letter was dated 1612. I will again recall Captain Jintu Gogoi. Jintu Gogoi hotya kora Pakistane, why they will allow Gaurav Gogoi red carpet? Now, অসমৰ মেডিয়াক তেওঁ কেনেকৈ অসত্য কথা কৈছিল প্ৰশান্ত ৰাজগুৰুৰ আগত ইণ্টাৰভিউত, মই কেইটামান ক্লাৰিফিকেশ্যন দিছোঁ। নেক্সট নাই এইটো আনএনচাৰ্ড কুৱেশ্যন। মিডিয়াত উই কেন শ্ব' দ্য মিডিয়া। গৌৰৱ গগৈ, আমাৰ প্ৰশ্ন, আপুনি পাকিস্তানলৈ কিয় গৈছিল? পাকিস্তানত মই 2013-14 চনত যেতিয়া মোৰ সেই সময়ত মোৰ সহধৰ্মিনী কাম কৰি আছিল তেখেতৰ লগত। নাও কাম বেক। চ' কেনেকৈ অসমীয়া মিডিয়াক কি ক'লে যে মোৰ পৰিবাৰে তাত কাম কৰি আছিলে? নাও কাম। So, unanswered question. Again, unanswered question. Gaurav Gogoi visited Pakistan 21 months after Elizabeth left her Pakistan's assignment. And Prashanta Rajguru ki kole? Je mor wife Pakistanot asil, kothato enekwa easy kori dile je mor wife Pakistanot asil karone moi log koribo goisilu. Her wife joined India 1st June 2012 and she visited Pakistan. They visited Pakistan again on 16/12/2013. So this show যে কেনেকৈ আমাৰ মানুহখিনিক অসমৰ সাংবাদিকসকলক তেওঁ কেনেকৈ মিছলিড কৰি আছে প্ৰত্যেকটো দিনত। So now we want that letter. আমি we grill Elizabeth Gogoi. We ask Elizabeth Gogoi that Gaurav with whom in Pakistan? She refused to answer. আমি এলিজাবেথ কলবান গগৈ সুধিছিলোঁ যে গৌৰৱ গগৈয়ে 10 দিন পাকিস্তানত ক'ত থাকিলে আপুনি আমাক জনাব নেকি? তেওঁ ক'লে মই নজনাওঁ। এণ্ড আমি অবভিয়াছলি ফ'ৰ্চো কৰা নাই, চি ইজ এ লেডি। So we suspect that 10 days he was put under some kind of training because he was digitally silenced. He was taken to Islamabad and Karachi. You know, Islamabad is the headquarter of Pakistan military. He was supposed to go to Lahore. From Lahore he was taken to Islamabad and Karachi. আৰু যিকোনো অসমীয়া মানুহ যদি ভিসা যি হ'ব ভাৰততে হ'ব। থাইলেণ্ডত যোৱাৰ পিছত থাইলেণ্ডৰ এম্বেচিডিয়ে ভিসাখন এমেণ্ড কৰি দিব নেকি? ছিংগাপুৰ যোৱাৰ পিছত ছিংগাপুৰৰ এম্বেচিয়ে ভিসাখন এমেণ্ড কৰিব নেকি? So these are the hard question Gaurav has to answer. Now you see, after he returned, he became MP. Now what kind of question he put in the parliament? Parliamentত তেওঁ কি সোধে question about the military preparedness, import of hardware and software for defense force, assessment of air squadron and submarine of Indian Armed Force,
new rules regarding domestic manufacturers of arms and ammunition. These are genuine questions? Now you see, he asks question, the Pakistan High Commission at epinos hoy ase niki? Bharate Pakistan High Commission at sorangsoa kori ase niki? So these are abstract from his parliamentary question. Epinoses at the Pakistan High Commission of Delhi. Is it for a MP to ask? Then you see, he asks strategies of the nation's water mission area close to that Colvin's area of work, the climate change related questions. Sensitive military question. Gaurav put question in parliament. Apnaloke just you see and think. Nuclear power plants. Quote ase. Uranium reserve in Jharkhand, Meghalaya, Andhra Pradesh, Telangana, Rajasthan, Tamil Nadu, Bihar. Where it is? He was asking about uranium reserve. These are immediately after his Pakistan visit. He was asking about uranium tapping. He was asking about Western Front. He should have asked question on Eastern Front, he being MP from Assam. He was asking question on Western Front. He was asking import of hardware, air squadron, submarine assessment. So as a first time MP, asking government so many confidential matters, can't we link to his 10 days training in Pakistan? Till he come clear, যে মই পাকিস্তানত ক'ত আছিলোঁ, he must reveal all his picture. পাকিস্তানত থকা সময়ৰ ফটো, পাকিস্তানত থকা সময়ৰ day to day, minute to minute details, he now must give to the people of Assam and people of India. Because these are questions followed by his Pakistan visit. These are the questions he asks within 1 year of Pakistan visits. Second, he took that delegation to Pakistan embassy also after he came back from Pakistan. He came back from Pakistan, he became MP. Kunuba MP lora swalik Pakistan embassy loi jay niki? Have you ever heard a sitting MP of Indian Parliament takes youth to Pakistan embassy? But all these things happen after his return from Pakistan. Until and unless he clarified about his Pakistan visit, about the Interior Ministry later, we have every right to say that you have undergone a 10-day course. Why you have been picked up from Lahore? Because you have consented, by taking a visa, you consented to visit Lahore. Now who picked up, who blackmailed you to visit Islamabad and Karachi? Have you applied by your own self or it was an offer? Tumi abedon korisila ne tumak nije loi gol? Never forget, he was chief minister of a sensitive state, son of a chief minister of a sensitive state. So who took him to Islamabad and Karachi? How he spent next 10 days? That people of India must know, people of Assam must know. Otherwise, his every parliamentary question will be seen with suspect. You see that who is the other member of Parliament in India who visited Pakistan embassy with a youth delegation? যুৱ সকলক লৈ, যুৱক যুৱতীসকলক লৈ পাকিস্তান এম্বেচিত যোৱা ভাৰতৰ দ্বিতীয়জন সংসদৰ নাম আছে নেকি? Now see the next, it is more dangerous. May 12, 2022, there was no COVID. অসমৰ সাংবাদিকসকলক তেওঁ আকৌ মিছলিড কৰিছিলে. show the clip.
সৰু ছোৱালী জন্ম হ'ল তাতে জন্ম হ'ল যিহেতু কোভিডৰ সময়ত ইয়াত হস্পিটেলৰ অৱস্থা অলপ সংকটজনক স্থিতিত আছিলে তো তাইৰো ব্ৰিটিছ পাছপৰ্ট হ'ল আৰু ল'ৰা ছোৱালীৰ লগত অহা যোৱা কৰোঁতে যদিও মোৰ ল'ৰা দিল্লীত জন্ম হ'ল তাৰ ইণ্ডিয়ান পাছপৰ্টটো ল'ৰা ছোৱালীৰ দায়িত্ব বেছিভাগ মাকৰ লগত থাকে আৰু ৰাজনৈতিক পৰিয়ালটো গোটেই দায়িত্ব মাকৰ লগত থাকে তো আমি তেখেতৰ সৰু ল'ৰা ছোৱালী আমি কৈছোঁ যে তুমি মাকৰ লগত থাকা আহোঁতে যাওঁতে যদিও তুমি দিল্লীত পঢ়া শুনা কৰা দিল্লীত তুমি ক্ৰিকেট বিৰাট কোহলি ভাল পোৱা জসপ্ৰীত বুমৰাহ ভাল পোৱা কিন্তু মাকৰ লগত থাকিলে আমাৰ এইটো সুবিধা হয় চ' কি কৰে মাকৰ লগত থাকিব দিলে চ' হিজ মাদাৰ ষ্টেজ ৱেৰ ইন দিল্লী অনলি বাট হোৱাট হি ডিড অন March 12, 2022 হি ভিজিটেড দ্য পাছপৰ্ট অফিচ ইন ইণ্ডিয়া and surrendered his son's passport, Indian passport. Show the letter. You see, a MP surrender his son's Indian passport. How disgraceful. Tat ki likha ase? Sri Gaurav Gogoi has surrendered the passport of his son because he took the nationality of another country. Gaurav Gogoi, he himself visited the passport office and surrendered his son's Indian passport. কিমান দুখৰ কথা হ'ব পাৰে তৰুণ গগৈ নাতিনিয়ে উইদাউট হিজ কনসেন্ট হি ইজ এ স্মল বয় তো গৌৰৱ গগৈ ভিজিটেড দ্য পাছপৰ্ট অফিচ গৌৰৱ গগৈ পাছপৰ্ট অফিচত ভিজিট কৰে আৰু ল'ৰাৰ ইণ্ডিয়ান পাছপৰ্ট সাৰেণ্ডাৰ কৰে নাও ইউ কাম টু দ্য নেক্সট প্ৰেজেণ্টেশ্যন Next. You see this slide. Jetia Master Kabir Gogoi Indian passport asile, his religion was written as a Hindu. So when the first elder son has an Indian passport, the religion was written as Hindu. But when he acquired British citizen, they stopped writing the religion of his son. Now, his youngest daughter, Maya Gogoi, she is having a British passport from beginning, and she declared in before the Indian authority that her religion is Christian. Mother says that I am a Christian. The daughter says I am a Christian. Small girl, they do not know also. May 2020 জন্ম হৈছে 5 years old kids. তো ছোৱালীজনীক জন্মৰ পৰাই খ্ৰীষ্টিয়ান ল'ৰাজনৰ পাছপৰ্টত হিন্দু আছিলে now it has been shifted to blank. That means it is in the process. So you can see the reality. And they are not 18 years. তৰুণ গগৈৰ ৰিলিজিয়ন তেওঁলোকৰ অধিকাৰ হয় তৰুণ গগৈৰ নেশ্যনেলিটি তেওঁলোকৰ অধিকাৰ হয় 18 বছৰ পিছত নিজে কিবা কৰিব nobody will question. But a sitting MP surrendered Indian passport. We can show you that religion blank. Agot religion Hindu asile. In the we will give you the. So? You see, this was written Hindu. When he was holding an Indian passport, he was mentioned as a Hindu. The moment he took the British passport, his religion gone blank. Now show his daughter passport.
The family has 4, 3 people having British passport. He is the lone Indian citizen. Saritar family 3 jone British passport আছে, এজন ইন্ডিয়ান সিটিজেন হৈ আছে, 4 জনৰ ভিতৰত 2 জন খ্ৰীষ্টিয়ান, এজন ব্ল্যাঙ্ক আৰু এজন হিন্দু. Who will be our chief minister? So we have shown you that right from visa anomaly to surrender passport and everything. We are circulating a paper bag to you where every documents I have quoted is there in origin. I mean Xerox, but we have certified that as a origin. Gaurav Gogoi passport or Hindu as. He is the in his home he will be always in minority. Any motion he cannot pass, he will not be able to pass. So in parliament also he will be always with the minority, and home also he will be always in minority. No. So paper back to DD was okay. So this documentation, as you know, that Assam government has a limitation. We cannot approach RAW. We cannot go to the Pakistan embassy. We cannot requisition the service of Interpol. We believe a deeper connection between Elizabeth Kolban Gogoi, Gaurav Gogoi and Pakistan. And this cannot be simple. Interior Ministry inviting him, visiting his wife, visiting Pakistan 9 times after she came to India, authoring report that Kendror Baddi go to the state, quoting illegally IB reports, then come kori asu India salary ahi ase Pakistan. So these are not easy things to digest, and had it been another country, probably matter would have been different. But this is all about Pakistan. A gute kotha to kar logot link Pakistanor logot. So Assam government has yesterday decided that decided to hand over the case to the MHA, Ministry of Home Affairs, আৰু Ministry of Home Affairs ok ami request korim to push for appropriate investigation, and ji result ahe amiও result khinik raijor agot janaboloi bhal pam. So we recommended a national level proof. Yesterday cabinet has passed. So I am open to any question. Prior to 2014, one by one. Prior to 2014, there must be someone very higher ups who might have been involved. You know, like otherwise this information, such classified informations. So you see, FCRA clearance for Pakistani donation. It is not a easy things to happen in India. So I have every reason to believe that in between 2011 to 14 there must be another handler. Apart from Ali Tokir and Elizabeth, there must be another guy who is connected to the higher up, because I can vouch getting Pakistani FCRA Pakistani donation in India, it is a simply impossible thing. ভাৰতবৰ্ষত পাকিস্তানৰ NGO টকা দান কৰিব. It can be rotated through British or America, but directly Islamabad to Delhi টকা আহিব, government of India will allow. It cannot happen until and unless somebody is there who is very close to the then establishment.
मैं दिल्ली से हाँ बताइए बताइए। ये जो आपने कहा कि एलिजाबेथ ने पाकिस्तानी अकाउंट के बारे में सच नहीं बताया है और एमपी होने के नाते उन्होंने एफिडेविट दिया है, उसमें जानकारी नहीं दी है, तो चुनाव आयोग तो आप कह सकते हैं कि इसका मेंबरशिप कैंसिल करो। आप देखिए, ये तो आज हमें आपका पास शेयर किया हूँ, बिकॉज दिस इज अ रिजल्ट ऑफ ए इन्वेस्टिगेशन। अभी डेफिनेटली जो लोग ने गौरव गोगोई का साथ चुनाव लड़के हारा है, now they have right to apply to the election commission because they have not disclosed completely the Pakistan as well as a UK account, and he said that she is working in a local NGO. So in the affidavit true picture was not given, so definitely the candidate who lost the election with Gaurav Gogoi definitely will approach election commission because false affidavits lead to 1 year imprisonment. मेरा एक सवाल है, did you not अनिरुद्ध बोलो, एक एक करके, I have time, आराम से जाए। Mr. Chief Minister, at the time when Elizabeth was walking and when she quoted the IB report, at that point in time, Gaurav Gogoi was not the At that point of time, he became MP. At the time of signing the report, Gaurav was MP because this report was sent when Prime Minister Modi become MP in that period itself. how she got access. She said, नहीं मैंने open source से मिल गया, but IB report cannot get from open source. So this matter need to be investigated. That is why I am of the view that more than the IB report, getting Pakistani money into India is not a easy thing. Now there must be someone and suggesting that bypass federal government, go to the state. These are the things very, very internal to India. When you report those things to Pakistan, you must be helped by someone. एक सवाल इधर से, नीरज बात आओ, प्रवीण। during this investigation and after all findings, did you not consider grilling Gaurav Gogoi and asking center to book Mrs. Elizabeth for FCRA violations? গৌৰৱ গগৈক আমি ইণ্টাৰোগেট কৰা নাই, পিয়ৰলি বিকজ হি ইজ এ চিটিং মেম্বাৰ অফ পাৰ্লিয়ামেণ্ট, ডেপুটি লিডাৰ অফ দ্য অপজিশ্যন পাৰ্টি। উই লেভ দ্য জব টু দ্য central government agency, but if central government somehow asks us to continue the case, then definitely we will call Gaurav, but at this stage we did not interrogated him, showing some kind of respect to his position. Sir, if we had so much, Neeraj bhai, sir, sabak- sir, Neeraj excuse bhai. me, sir, if we had so much, आदमी का अगर कोई लिंक पाकिस्तान से या विदेशी किसी ऐसे आदमी से जो हमारी कंट्री के प्रति उनका भाव अच्छा ना हो, तो मिलता है तो तुरंत अरेस्ट किया जाता है, उनके हाथ जाए या तो क्या अंदर कर। अरे एक तो आपने इतने सारे लिंक बता दिए, सारी चीजें, तो अभी तक सरकार कर क्या रही है? देखिए, एक ऑपरेशन सिंदूर में समय एक यूट्यूबर खाली पाकिस्तान घूमने गया था और अपने वीडियो वगैरह अपलोड भी करते रहा। सी वॉज नॉट सेइंग दैट मैं नहीं जा रहा हूँ, वो तो एडमिट कर रहा था कि मैं जा रहा हूँ। ये तो डिजिटली भी साइलेंस रहा, किसी को पता कि भी होने नहीं दिया जब तक ये घटना नहीं हुए। तो अभी आप बोल सकते हैं आप अरेस्ट नहीं क्यों किया। चुनाव का पहले ऐसा स्टैंड लेना, इट इज़ नॉट ए वेरी इजी जॉब, बट दिस इन्वेस्टिगेशन विल डेफिनेटली लीड टू सम हार्ड एक्शन। मेरा सवाल है, मैं इधर से, मैं एक एक करके So actually, I was about to ask the same question that he has asked, but just to take it forward. So is it that it could hamper the electoral fortunes of the party? That's why you are not acting against Gaurav Gogoi. Look, if I arrest him now, I will be accused of political that Himanta Sarma is doing politics before election and all. So as we have handed over the case to MHA, I am sure that logical conclusion will take place. Of course, now there will be a lot of demands from people also after I reveal today everything. So let us see, we will examine, we will take it to the logical conclusion, but arresting at this stage is a hard step we don't want to take. We will go step by step. इधर से एक सवाल। sir, from the last, sir. From the last, yes. Yeah.
Sir, if we had so much information, why didn't you approach the central government earlier? Given the sensitive issue of national security, a central inquiry should have been already initiated. But I think our police was doing a better job. So state police was doing a better job. Can you imagine any other state police to get hold of those such documents? Can you imagine anybody will get the Gaurav Gogoi's passport without interrogating him? So you must compliment SIT of Assam for a finer level of inquiry. Gaurav Gogoi pocket of thoka passport we accessed it. So it is not a easy things. Amar Assam police or SIT bahut korise. But to take to the next stage, once we examined the report in cabinet yesterday, we found that यहाँ से आगे हमें नहीं करना चाहिए, सेंट्रल गवर्नमेंट को देना चाहिए. So yesterday cabinet in its wisdom to take a decision to refer the matter to the central government, but SIT has also recommended under what section we could have filed such sheet. So those are also there. When you see the report, we are going to give you the copy. They have already recommended the actions that under this section we can file search sheet against Gaurav Gogoi, Kolvan and Ali Toki. But we need a higher level of inquiry, because you see, if from India he is going to Pakistan, we can capture. But if that lady has visited Pakistan from London, we cannot capture. Aji apnaluke sabo, Elizabeth Kolban Gogoi visited Pakistan 9 times from India. But how many times she visited Pakistan from London, that our system do not support. That we have to take it from Interpol. Because our system, our computer, our system can only track if you are leaving from a station of India. Etia apuni jodi aji say moi as a individual, moi jodi aji America golo, America pra jodi moi Pakistan golo, muk India cannot track me. Simply I have to say my passport is lost. The stamp will be erased. So Interpol or other international agencies' help is required. That is why Cabinet in its wisdom has decided to refer the matter. But otherwise also we have material to succeed him. सर मैं नमस्कार, मैं एनडीटीवी से. सर जिस तरीके से हम सभी जानते हैं गौरव गोगोई का क्या कांग्रेस पार्टी में क्या दर्जा है, जिस तरीके आपके इन्वेस्टिगेशन दर्शा रहा है और जो समय की आप बात कर रहे हैं, क्या आपको लगता है कि ये कांग्रेस हाईकमांड जिसके साथ उनका करीबी रिश्ता है और उस तथा जो सरकार थी, ये सब जानबूझकर चुप रहा या फिर वो शील्ड कर रहे थे गौरव गोगोई को? आप देखिए, इफ यू कंपेयर गौरव एपिसोड विद गांधी फैमिली, after Rajiv Gandhi became MP, Sonia Gandhi became Indian citizen. So I do not appreciate Gandhi family, but I want to draw two comparisons. Rajiv Gandhi did not allow Rahul and Priyanka to be citizens of Italy. Rahul Gandhi, Priyanka Gandhi, Rajiv Gandhi, Rahul Gandhi, Priyanka Gandhi Indian citizen kori rakhisile. And his wife, the moment he became MP, she surrendered Italy's passport and took Indian passport. Now you contrast Gaurav. Gaurav's wife continued to be Britishers till today, even after he became a third time MP. And instead of making her children Indian, his children Indian, he himself went and deposited passport, saying that proudly my sons and daughters are now British. So Rahul should compare his own story with Gaurav and take appropriate action. That is what I can wish. Because the comparison बहुत दूर जाना क्या जरूरत नहीं है, अपना फैमिली में ही कंपैरिजन है. आप देखिए, सोनिया गांधी कभी इटालियन था, इसलिए भारत का लोगों ने इसको प्रधानमंत्री होने ही नहीं दिया. और हमेशा यह सवाल उठते रहा कि व्हाई सोनिया टुक सो मच टाइम टू सरेंडर इटालियन पासपोर्ट.
बट हमारे युवराज को अब देखो, वो तो उल्टा कर रहे हैं। बेटा बेटी को भी ब्रिटिशर्स भी बना रहा है, अपना धर्म से भी दूर कर रहा है, और साथ में अपना बीवी को कभी भारतीय बनाने का चेष्टा भी नहीं किया। सो अभी मुझको कुछ बताने का जरूरत ही नहीं है। राहुल शुड कंपेयर हिम विद गौरव एंड टेक अप्रोप्रिएट एक्शन। अमित भाई, एक सवाल ये है कि एक तो उनका ये बार एक तरह से कांग्रेस भी कह रही कि ये पूरा जो डिस्कशन इसमें भी लेट आप लोगों ने किया, शुरू में लेट किया, ताकि इलेक्शन के दौरान भी एक तरह से एक प्रेशर बना रहे पूरे कैंपेन में कि गौरव गोगोई और कांग्रेस इस तरह से इस पूरे मामले में आपने कहा कि 10 दिन की जो कोर्स की बात कर रहे हैं, किस तरह का कोर्स होगा? ये देखिए, इस्लामाबाद और कराची में देखने के लिए क्या है? बिन लादेन को देखना, और क्या है देखने का? कहाँ लादेन मरा था, यही तो देखने के लिए जाने का जगह है। और क्या जगह है बताइए? तो कोई व्यक्ति 10 दिन, पाकिस्तान आपको भी मैं भेजूं, अब 10 दिन क्या करेगा बताओ? एक दिन लाहौर में घूमा, एक दिन कोई दूर जगह में घूमने का बाद, अरे यहाँ तो रहने का माहौल ही नहीं है, चलो। तो अब 2 दिन में आपको मैं जबरदस्ती भी लाहौर भेजूंगा, आप 2 दिन का ऊपर नहीं रहेगा। एक व्यक्ति 10 दिन रहता है और डिजिटली साइलेंस हो जाता है, मतलब क्या? कहीं तो जाके मेडिटेशन किया होगा। तो कबा तो ध्यान करिए सिले। अभी देखिए, ये रिपोर्ट हमें 10 सितंबर को मिला, और ये रिपोर्ट का बाद प्रेजेंटेशन बनाना, कैबिनेट को ब्रीफ करना, हम लोग सितंबर महीना में इसको पब्लिश करने के लिए रेडी रहा। बट इन बिटवीन हमारा असम में सितंबर को लेके आज तक जो जुबिन का डेट के लिए हम लोग एक अलग दुनिया में चला गया। अगर सितंबर से अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर में मैं ये बात करने जाता था, लोग मुझे ही मारते थे। तो बिकॉज ऑफ द पिकुलियर सिचुएशन ऑफ असम, लोगों को मानना था कोई रिपोर्ट ही नहीं है। ये रिपोर्ट हम ऐसे लेके बैठा रहा, किस लिए? ये देने के लिए जगह नहीं था, लोग नाराज हो जाते थे। अगर ये मैं सितंबर में ही होम मिनिस्ट्री को दे देते थे, शायद आज आपको और खबर कुछ ज़्यादा ही मिलते थे। एक्चुअली आई लॉस्ट आउट। मैं तो पहले ही अगर भारत सरकार को दे देते थे तो आज मुझे बोलने के लिए और कुछ होते थे। मैं तो 50% नहीं 20% बोल रहा हूँ। आई कुड हैव गॉन मच मोर इंफॉर्मेशन। I'm Gopi from INS. So what about Lead India? Have they been under scrutiny? Where are they still getting their funding from? If you could tell us something about that. This is another very important aspect. Lead India today is not getting money from Lead Pakistan. That was the only time when Elizabeth was in the job. Only that point of time Lead India received money from Lead Pakistan. But after she exited and she shifted to Oxford Policy Management, another NGO, they stopped getting fund from Lead Pakistan. However, normally अगर कोई लोगों को पाकिस्तान से मिलते थे, पीछे में उनको वो ब्लैकआउट हो जाना चाहिए था। तो हाउ दैट स्क्रूटिनी इज नॉट हैपन इन दैट केस, दिस इज ऑल्सो अनदर एस्पेक्ट। नॉर्मली अगर एक बार किसी ने पाकिस्तान से पैसा लिया, भारत सरकार उनका FCRA कैंसिल करता है। हाउ इन दिस केस दे अवॉइडेड इट? प्राइमरीली 2013 तक हमारा पास कोई कंप्यूटर का सिस्टम नहीं था। 14 से ही ये एक सिस्टम में लाया गया। 13 तक मैनुअल था। प्रोबेबली हमारा रिपोर्ट जाने का बाद लीड इंडिया विल ऑल्सो कम अंडर स्क्रूटिनी। सर I'm Piyush from India Today. Sir, you have shared that a lot of information was shared with Pakistan. I want to know that has the SIT been able to identify where this information was used? Was it used for carrying out any anti-India activities by Pakistan? We have found, when we searched Lead India, we found that this 45-page report, we suspect that this is the report which was given in 2014. But there must be many other things, because if you see her profile,
in the agreement, she was asked to work with civil society and policy makers. She was in Pakistan. Pakistan se she came to Delhi. Salary was coming from Pakistan, and she was asked to coordinate with whom? Policy makers and civil society. तो पूरा एस्पियोनेज जैसा बात हो जाता है कि हमें आपको भेजा हूँ, आप ये काम करो. वी शुड हैव गेट मोर, बट हमारा एक असम पुलिस का जो लिमिटेशन है उनके लिए वी कैनॉट ब्रेक द इंटरनेट. 14-15 का हम टेलीफोन को भी नहीं कर पाता हूँ. स्टेट गवर्नमेंट है जुरिडिक्शन ओनली अप टू 2 years. अभी कितना बार इस्लामाबाद से बात हुए थे. तो अगर ये इन्वेस्टिगेशन 2016 में होते थे, वी कुड हैव गेट लॉट ऑफ पाकिस्तानी कॉन्ट्रैक्ट फ्रॉम द मोबाइल्स, बिकॉज फोन होते थे, नंबर आ जाते थे. लेकिन स्टेट गवर्नमेंट को अभी खाली 2 साल का ही लीगेसी रिकॉर्ड लेने का अनुमति है. दैट इज वाई आई एम श्योर एक बार 2011 से 16 तक टेलीफोन रिकॉर्ड्स और अदर इलेक्ट्रॉनिक्स थिंग्स गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का पास आ जाते हैं तो बहुत कुछ खुल जाएगा. हम तो लिमिटेड काम किया बिकॉज आवर कॉन्स्टेंट. यस यस এই অৰ্গেনাইজেশ্যনটোৰ এছিয়ান ডাইৰেক্টৰ আছিলে আলি অফিৰ চেইনি, আৰু একেটা সংস্থাই 2013 চনত আহমেদাবাদত হিট একশ্যন প্লেনটো ইমপ্লিমেণ্ট কৰি আছিলে, আৰু আলি অফিৰ চেইখ আছিলে এছিয়াৰ ডাইৰেক্টৰ. গতিকে এছআইটিয়ে গোটেই ইনভেষ্টিগেশ্যনটোৰ সময়ত যোনটো CDKNৰ ফাণ্ডিং সেইটো সম্পৰ্কত কিবা আমি উই আৰ কনচাৰ্ণ উইথ লিড পাকিস্তান এণ্ড লিড ইণ্ডিয়া. CDKN ইজ এ অৰ্গেনাইজেশ্যন যাৰ ব্ৰিটিছতো হেডকোৱাৰ্টাৰ আছে. এতিয়া আজি যদি মই এই ঘটনাটো নাজানিলোহেঁতেন, যোৱাকালি যদি মোৰ ওচৰত এনেকুৱা প্ৰপ'জেল আহিলেহেঁতেন যে গুৱাহাটীৰ ৱেষ্টটো আমি ক্লিন কৰি দিম, মইতো তেওঁক লৈ ল'লোহেঁতেন. আনটিল আনলেছ চামবডি পইণ্টছ আউট, তো মই কেনেকৈ গম পাম? কালিলৈকেতো মইতো গৌৰৱ গগৈৰ বিয়া ময়ে খাব গৈছোঁ, এলিজাবেথৰ বিয়াটো ময়ে খাব গৈছোঁ. আজিৰ পৰা যদি কোনোবাই লয়, হি ইজ এ ছাছপেক্ট. কিন্তু যেতিয়া দে ৱেৰ লুকিং লাইক এ ভেৰি অনেষ্ট পিপল হু ন'জ দ্য বিহাইণ্ড দ্য ষ্টৰি. আজি যদি মোৰ তাত জাৰ্মানীৰ পৰা এটা কোম্পানী আহে, মোক কয় যে মই গোটেই গুৱাহাটীখন এনেকৈ চাফা কৰি দিম, তো মইতো আই এম জাষ্ট এ কমিশ্যনাৰ অফ এ মিউনিচিপাল কৰ্পৰেশ্যন. হোৱাই আই উইল নট টেক দেয়াৰ এডভাইচ ইফ দেয়াৰ প্ৰজেক্ট ইজ গুড. But till 2013, as I told you, কোনোবা এজন চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টৰ মানুহে তেওঁলোকক হেল্প কৰি আছিল, যাৰ কাৰণে তেওঁলোকৰ ওপৰত নিগেটিভ ৰিপৰ্ট IBA পঠুৱাই নাছিলে. দিছ হেপেন ইন 2013, নট 2014. 2013ত দিল্লীৰ পৰা IBৰ পৰা এই গোটেই ঘটনাবিলাকটো উল্টাই তেওঁলোকক ছাপৰ্ট কৰি আছিলে, যে গোটেইবিলাকক ছাপৰ্ট কৰি আছিলে. নহ'লে পাকিস্তানৰ পৰা পইচা অহা দিনাখনে এৰেষ্ট হ'ব লাগিছিলে, তো এৰেষ্টটো নহ'ল. গতিকে সেইকাৰণে যিটো আপোনালোকে কিবা আহমেদাবাদৰ প্ৰতিদিনে ষ্টৰি এটা কৰা মই গম পাওঁ, বাট মই ভাবোঁ জিন্তু গগৈৰ বলিদানৰ ফালে চাই আমি এইবিলাকত নোযোৱাই ভাল. কিয় পাকিস্তান আমাৰ চিৰবৈৰী, আৰু পাকিস্তানৰ ঘটনা শুনাৰ পিছত অমুকেও দিছিল, তমুকেও দিছিল, তমুকেও কৰিছিল, তমুকে কিবা কৰিলে বুলি আমি কৰিম নেকি? তো মই ভাবোঁ যে এইটো এটা বৃথা প্ৰচেষ্টা. মানুহৰ ৰন্ধে ৰন্ধে এণ্টি পাকিস্তানী সোমাই আছে. গতিকে কোনোবাই যদি ভাবে যে ইণ্টেৰিয়ৰ মিনিষ্ট্ৰীৰ ইনভাইটেশ্যনত যোৱা মানুহজনকো মই পাকে পকাৰে বচাব চেষ্টা কৰিম, মই ভাবোঁ মানুহে চাই থাকিব. Sir, Payal, you're from Network 18. Payal, मैं आता हूँ. এই মুহূৰ্তত গৌৰৱ গগৈ সাংসদ হৈ আছে, আৰু যিহেতু কৈছিলে শপতনামাত পাকিস্তানত যি পত্নীৰ একাউণ্ট আছিলে সেই কথাটো শপতনামাত উল্লেখ কৰা নাছিলে. দেশৰ নিৰ্বাচন আয়োগত আপোনালোকে কিবা হেৰি কৰিছে? এইটোতো আজিৰ এতিয়া মই এই 2 মিনিটৰহে কথা আপোনালোকক জনোৱাটো, কালি কেবিনেটে চাইছেহে. গতিকে ইয়াৰ ফ'ল' আপ একশ্যনবিলাক এতিয়াৰ পৰা তপন গগৈয়ে মোৰ প্ৰেছ কনফাৰেঞ্চ শুনি তপন গগৈয়ে কমপ্লেইন দিব লাগে ইলেকশ্যন কমিশ্যনক. আজিহে আপোনালোকক এই ৰিপৰ্টটোতো কালিলৈকে কাৰো হাতত নাই. তপন গগৈয়ে কেনেকৈ জানিব যে তেওঁৰ পাকিস্তানী একাউণ্ট এটা আছিল বুলি? এতিয়াহে জানিব.
গতিকে যি হ'ব আজিৰ পিছত হ'ব নহয় এতিয়ালৈকে ৰিপৰ্টটো মই কেবিনেটৰ কাকোকে দেখুৱা নাছিলোঁ কালি ৰাতিহে আমি দেখুৱাইছোঁ গতিকে আপোনালোকে কৈছে যে অমুকক জনাইছিল নেকি কৰিছিল নেকি আজিৰ পৰা আমি কৰিমহে ৰিপৰ্টটো আপোনালোকক দিয়াৰ পিছত কাৰণ মই কমিট কৰি থৈছিলোঁ যে ৰিপৰ্টটো আপোনালোকক আগতে দিম মই পায়েল The fact that you're referring this case to the MHA, are you going to be asking for a time-bound inquiry? Because otherwise you will be accused of just using this as a poll gimmick. And how will you assure the people of Assam that you will take this case to its logical end? I have no audacity to dictate Amit Shah ji. Yes, I say. No, that is what. He is a more nationalist than me. So you can expect fireworks from him, obviously, because if I do not want to show him that, look, I am more patriot than you. So I think that once the ball is in his court, these will be played out in as per the rule of the law, as per the ground rule. Ma'am. Sir. আপুনি কৈছে যে হাৰ্ড একশ্যনৰ কথা কৈছে আৰু এটা লজিকেল কনফিউজনৰ কথা কৈছে এজ অফ নাও ইয়াত আমি সেকশনবিলাক ৰিপৰ্টটো দেখিলে পাব যে কোনকেইটা সেকশনত আজিও আমি বুক কৰিব পাৰোঁ কিয় কৰা নাই কাৰণ আজি যদি কৰোঁ আধা হৈ থাকিব নহয় মইতো বাৰে বাৰে কৈছোঁ যে এই ইনভেষ্টিগেশ্যনটো অসম পুলিচে কৰা বস্তু নহয় আমিতো ধন্যবাদ দিব লাগিব যে অসম পুলিচে ইমানটো কৰিলে যেনেকৈ আপোনালোকে যিকোনো ইনভেষ্টিগেশ্যন এটা CBIক দিব দাবী নকৰে জানো যে অসম পুলিচে এটা অলপ দিন কৰাৰ পিছত আপোনালোকে কি দাবী কৰে যে CBIক দিব লাগে সো আজি মই CBIক দিছোঁ বা NIক দিছোঁ এটোতো আদৰণিহে জনাব লাগে বিকজ দে উইল গিভ এ প্ৰপাৰ চাৰ্জ চিট তেওঁলোকৰ লগত মই মেইন আমাৰ অসুবিধাটো কি মই আকৌ এবাৰ কৈছোঁ ৰাজ্য চৰকাৰে 2 বছৰলৈকেহে টেলিফোনৰ ডেটা ল'ব পাৰে কিন্তু গৌৰৱ গগৈ লাহোৰত যোৱাৰ আগতে টেলিফোনত কাৰ লগত কথা হৈছিলে এলিজাবেথে কাৰ লগত কথা পাতিছিলে সেইকেইদিন তেওঁ দিল্লীত কাৰ লগত কথা পাতি আছিলে ৰাজ্য পুলিচে ইয়াক উলিয়াব নোৱাৰে কাৰণ আমাক কোৱা হৈছে যে 2 বছৰতকৈ অধিক লিগেসি ডাটা ষ্টেটে ল'ব নোৱাৰে সো সেন্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টে হি এইটো লিগেসি ডাটা ল'ব পাৰে সেইকাৰণে আজি যদি মই চাৰ্জ চিট দিওঁ ইট উইল বি 25% भारत सरकार चार्जशीट दिले इट विल बी 100%. Sir, Shalini from ANI. Sir, I'll coming. Shalini, I'm coming just. सर विकास चंद्र न्यूज नेशन से मेरा सवाल है कि जो असम पुलिस की फाइंडिंग है उसमें आया है कि वो पाकिस्तान गए जाने का हम रिलेशन करने तो गए नहीं होंगे आए वो सांसद बन गए उसके बाद उन्होंने कई सारे सवाल पूछे जो बहुत ही संवेदनशील थे सेना से जुड़े हुए थे न्यूक्लियर प्लांट से जुड़े हुए थे तो क्या वहाँ से आने के बाद वो पाकिस्तानी एजेंट की तरह से काम कर रहे हैं मेरा लगता है अनलेस गौरव गोगोई डिनाई इसमें 2 बातें होते हैं अगर काल गौरव गोगोई बता देते हैं कि मैं पहला दिन कराची फोर्ट गया था सेकेंड डे में जिन्ना का ये देखने गया थर्ड डे में वो फलाना मंदिर को देखने गया ऐसे अगर वो विथ फोटोग्राफ बता देते हैं उनका 10 दिन का जर्नी तब तो मैं ये सब नहीं बोलूँगा कि वो पाकिस्तान का जासूस है वगैरह है लेकिन वो कुछ नहीं बताएगा तब तो आंसर क्या होगा तो 10 दिन जरूर आप कुछ ट्रेनिंग किया होगा नहीं तो ये सारे क्वेश्चन आपका दिमाग में कैसे आया बीइंग द फर्स्ट टाइम MP तो द बॉल इज इन गौरव गोगोई कोर्ट नॉट इन माई कोर्ट तो गौरव गोगोई को बताना है 10 दिन मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर का आतिथ्य में आप कहाँ कहाँ गए थे बिकॉज मैं तो लेटर भी आपको दिखा दिया नाउ इट इज गौरव हु हैज़ टू आंसर कि मैं 10 दिन कहाँ था ये मैं तो नहीं बताऊंगा लेकिन वो नहीं बताएगा तो मैं क्या बताऊंगा भाई तुम ट्रेनिंग करने गया था इसलिए तुम नहीं बता रहे सो बॉल इज इन हिज कोर्ट अभी 3 बजे आप लोगों को बुला के बोलना चाहिए था कि 10 दिन में इधर गया था तब मैं उनको कोई आरोप नहीं लगाऊंगा लेकिन अभी उनका ऊपर ये पूरा रेस्पॉन्सिबिलिटी गोज टू हिम टू एक्सप्लेन हिज विजिट इंटीरियर मिनिस्ट्री का लेटर में क्या था कैसे लाहौर में आपको किसने मुलाकात किया था किसने आपका वीसा चेंज करवाया तो ये सारा बात कौन बताएगा बीइंग द रेस्पेक्टेड डिप्टी लीडर ऑफ द अपोजिशन पार्टी वही तो बताना पड़ेगा ना और जब तक वो नहीं बताएगा तब तक मैं कुछ नहीं बोलूँगा
अगर 10 दिन तक वो नहीं बताएगा तब तो मैं बोलूंगा जरूर आप ट्रेनिंग करने गए थे. दादा सप्लीमेंट्री Sir, as you mentioned about this report, as you alleges that this is a national threat for the nation, what I wanted to ask is September में ये report submit हुई थी and you were supposed to revert back. You mentioned about the Zubin also, which was related to the state people. But this is a national threat. इतना time sir क्यों लगा? क्या वजह? ये तो नहीं कि आप असम नहीं देखा था. अगर मैं ये करते थे ना मुझको मार देते थे. But sir, this is a matter of investigation, sir. ठीक है, आप असम नहीं देखा इसलिए आप ये क्वेश्चन किया. 10 लाख लोग थे रास्ता में, तो इट वाज सच ए नेशनल लॉस. तो जुबिन का देहांत हमारे लिए इतना पेनफुल था, ये सब देखने के लिए भी वो समय माहौल नहीं था. तो इफ आई हैव टू प्रायोरिटाइज दोनों का बीच में, आई प्रायोरिटाइज जुबिन. अगर उसमें मेरा गलती है तो मैं नहीं जानता हूं. जब दोनों का बीच में कभी कभी एक चीफ मिनिस्टर इसको प्रायोरिटी करना पड़ता है. वो समय अगर जुबिन का इश्यूज को मैं प्रायोरिटी नहीं करता था, चार्जशीट नहीं देते थे, लोगों को अरेस्ट नहीं करते थे और ये सब में जाते थे, हम लोग यहाँ अभी बेहतरीन नहीं रहते थे. अभी तक यहाँ अलग दुनिया में हो जाते थे. तो that is why Assami journalist knows what was the situation. মুখ্যমন্ত্রী মহোদয় একেবারে সৰু প্ৰশ্ন এটা আছে. একেবাৰে Honorable Chief Minister, referring to your referring to your answers, that during this period when Gaurav Gogoi was visited Pakistan December 13 to December 24, 2013, at that time Union Home Minister was Sushil Kumar Shinde, and Gaurav Gogoi was only in Delhi with the most of the time with the official residence of Chief Minister of Assam. So how do you think that during that time the Home Ministry, both the state government as well as center, they have been failed to track the movement of son of a chief minister? At that time he was not MP. Yes. Simple thing that these people could not get Pakistani donation without support of somebody in Delhi. अगर एक सीएम का बेटा पाकिस्तान जाते थे, ये you cannot say that it can go like that, because जब अटारी बॉर्डर में पास हुए थे, उनका पासपोर्ट का डॉक्यूमेंटेशन भी हुए थे. IB should have got the alert और उनको आने का बाद पूछना चाहिए था. लेकिन ये जे गुटे कामबिलाक নহল, that is why we feel that there is some other actor also who was protecting these people. নহলে পাকিস্তানৰ পৰা ইণ্ডিয়াত যদি আজি আপোনালোকৰ একাউণ্টত 10 টকাও আহে পাকিস্তানৰ পৰা, you will be summoned next day by the police because it is immediately tracked. Definitely Indian side হ'ব লাগিব, because 9 বাৰ আলী টকিৰৰ দৰে মানুহ এজন 13 বাৰ ইণ্ডিয়াত আহিব, কোনে ভিসা দিব? আৰু যিদিনাখনে মোদী গভৰ্ণমেণ্ট আহিলে তেওঁ নাহা হৈ গ'ল. I show you the timeline. আলী টকিৰ ইণ্ডিয়াত কেতিয়ালৈকে আহিছে? 2013. যিদিনাখনে মোদী চৰকাৰ আহি গ'ল, তেওঁৰ ভিসা নোহোৱা হৈ গ'ল. 13 বাৰ পাকিস্তানী মানুহ ইণ্ডিয়াত আহিব পাৰে নেকি? এক্সেপ্ট এ মেম্বাৰ অফ ক্ৰিকেট টিম নহ'লে কোনে আহিব পাৰিব কওকচোন? आप कुछ sir, just adding to one point, sir, just adding to one point, because we have seen now. आपने अभी जो जवाब दिया था, आपने कहा था कि अभी मैं इंतजार करूंगा कि गौरव गोगोई बताएं कि उन्होंने 10 दिन वहाँ पर क्या किया. अगर गौरव गोगोई सामने आकर के बताते हैं कि उनके साथ में कुछ हनी ट्रैप हुआ या उनको ब्लैकमेल करके सारा काम हुआ, तो क्या असम सरकार विल यू सपोर्ट, असम गवर्नमेंट क्या सपोर्ट करेगी फिर गौरव गोगोई को? देखिए, गौरव गोगोई एक असमिया व्यक्ति है. अगर कोई अंडर प्रेशर में यह काम कर रहा है, जैसे अपना बेटा का धर्म परिवर्तन, अपना बेटा का पासपोर्ट परिवर्तन, ये बहुत इजी डिसीजन नहीं होता है अनलेस यू आर ब्लैकमेल बाय समबडी. ये बहुत इजी निर्णय नहीं होता. अगर मुझको कोई मेरा वाइफ आके बोले कि मेरा बेटा को तुम आज यू मेक हिम सिटीजन ऑफ यूके एंड I am MP, ये निर्णय लेना इजी बात नहीं है. असम का मीडिया को क्या बोला कि कोविड हो रहे थे, वो उधारी थे, तो बना दिया. बट वी फाउंड आउट द टाइमलाइन, इट वाज इन 22, तब कोविड भी नहीं था. तो देखिए,
unless he is brainwashed completely. नहीं तो कौन भारत का, आप बताओ, प्रियंका गांधी ने अपना बेटा को ब्रिटिश बनाया है? मैं कोई दूसरा का एग्जाम्पल नहीं देना चाहता हूं, मैं गांधी फैमिली का ही एग्जाम्पल दे रहा हूं. तो ये बात बहुत दुखजनक है, ये कोई मेरे लिए बहुत गर्व का बात नहीं है. इसलिए ये जो बातें मैं बोल रहा हूं, मेरा एक असमिया का ऊपर मैं बोल रहा हूं. सो उनको अगर मदद चाहिए तो मदद सब करेगा, लेकिन मेरा लगता है दीज आर वेरी वेरी अनयूजुअल. इसलिए अपना दोनों बेटा का धर्म परिवर्तन हो जाए, आपका सिटीजनशिप परिवर्तन हो जाए, दीज आर नॉट मैटर व्हिच यू कैन डाइजेस्ट इजीली. Nada, you spoke about digital silence of Mr. Gogoi. Has investigation agencies approached him, questioned him, and and if not, did they get a special permission to question a sitting MP? We do not require any permission from anybody, but on our own, we have not interrogated Gaurav Gogoi. We have interrogated his wife in his own residence. She cooperated, but she refused to give answer in certain issues. But of course we interrogated her, but we did not interrogate Gaurav Gogoi, and we want that things to be done by the central government agency. मुख्यमंत्री महोदय, एक सवाल है इसमें साथ. मैं आपका पास भी आता हूँ. এই ডেলিগেশ্যন যিসকল পাৰ্ট লৈছিলে তাত সেইসকল অসমৰ নে অসমৰ বাহিৰৰ, আৰু তেওঁলোকৰ তাত কি ডিছকাছ হৈছিলে, ইছ্যুজ কি আছিলে, কিবা আহিলে বা তেওঁলোকক পাৰ্ট অফ ডেট মানে এই ধৰণৰ আগত অনা হৈছে? এই ফটোখনত থকা যিজন অৰ্গেনাইজাৰ আছিলে, ৰোজি নামটো কি আছিল? Gaurav Das Gupta. তো Gaurav Das Gupta was another organizer. We interrogated him and he said that this was completely brainchild of Gaurav Gogoi. The co-organizer Gaurav Das Gupta, we interrogated him and we asked Gaurav Das Gupta names of the other children, but he said that मैं भूल गया. So we put him under lot of interrogation, but he did not disclose all the names. But basically he said that Gaurav लेके गया हम लोगों. Issues क्या सिले? Issues वही, मतलब गौरव दासगुप्ता का स्टेटमेंट है हमारा पास, आपको मैं दे दूंगा क्या लिखा है. अब स्टेटमेंट आसे ना गौरव दासगुप्ता, हाँ, तो that we can make available to you. सर इधर लेना. सर आपकी एसआईटी रिपोर्ट देख के लग रहा है कि एसआईटी ने तो फैंटास्टिक काम किया है, लेकिन आप जो कह रहे हैं, जैसे सितंबर में रिपोर्ट आ गई तब पेंडिंग रखा गया क्योंकि जुबिन जो कि अनडाउटेडली नेशनल लॉस था, लेकिन एक मुख्यमंत्री कैसे ये कह सकते हैं कि नेशनल इंटरेस्ट का इतना सीरियस इशू, आप सुन लीजिए सर, लेट मी कंप्लीट, उसको तब पेंडिंग रखा, गौरव गोगोई से इंटरोगेट नहीं हुआ, उनकी वाइफ से ठीक से कॉपरेशन नहीं करी, ठीक से पूछताछ नहीं हुई, और अब इलेक्शन के ऑप्टिक्स से देख रहे हैं कि इलेक्शन के लिए खराब हो जाएगा. आप देखिए, वो समय करने का कोई माहौल ही नहीं था असम में. आप आज इस सिचुएशन को आप एनालाइज भी नहीं कर सकता है. वो समय अगर ये सब मैं करने जाता था, जो हालत होते थे असम को, मैं आपको बता भी नहीं सकता हूँ. असम हैज सीन समथिंग व्हिच नेशन हैज नॉट सीन एट ऑल. तो वो समय बाकी सब काम सेकंड में थे, और उसका मतलब वो वाला सिचुएशन और आज का साथ आप लोग बात भी नहीं कर सकते. अगर ये क्वेश्चन आप करते थे ना, वो समय लोग आपका घर में आ जाते थे कि आप ऐसा चाहते उस समय ये सब करें. तो दैट वाज ए सिचुएशन व्हिच नोबडी कुड कॉम्प्रीहेंड, और बहुत ही अलग सिचुएशन थी. और गौरव गोगोई को हम जानबूझ के इंटरोगेट नहीं किया, बिकॉज हमको लगा कि ठीक है, कोई लोग मुझे ये एक्यूज ना करे कि आई एम गेटिंग पर्सनल, बट हमें जो मिलना था एविडेंस हमारा पास, अदरवाइज भी हमें उनका पासपोर्ट बिना उनको मिल के ही हमारा हाथ में आ गया, हमारा हाथ रास्ता भी था. तो अभी फर्दर इंटरोगेशन तो उनको करना ही पड़ेगा. एमएच से जो भी एजेंसीज को देगा वो करेगा, हम लोग मदद करेगा. और अगर एमएच से बोले हमें कि आप भी कर लो, हम भी कर लूँगा, कोई इशू नहीं है करने. लेकिन वो मेरा पास रिपोर्ट 10 सितंबर को ही आ गया था, और मैंने ट्वीट भी किया कि मेरा पास रिपोर्ट आ गया है, वी आर गोइंग टू डिस्क्लोज नेक्स्ट वीक. नेक्स्ट वीक में ही घटना घट गया. तो ये दोनों टाइमलाइन ऐसा हो गया. तो
इसको मतलब आई कैनॉट प्रीपोन इट वो मेरा पास परिवेश भी नहीं था सर ছাৰ যেহেতু আপোনাৰ সংবাদমেল দি থকাৰ সময়তে গৌৰৱ গগৈ এটা টুইট কৰিছে আপোনাৰ সংবাদমেলখন ফ্লপ বুলি কৈছে আৰু চি গ্ৰেডৰ চিনেমাতকৈও বেয়া বুলি কৈছে চাওক এই শব্দবিলাকে জিন্তু গগৈ তেজৰ মূল্য দিব পাৰিব জানো এই সম্ভৱবিলাকে কাৰ্গিল যুদ্ধৰ শ্বহীদসকলৰ তেজৰ মূল্য দিব পাৰিব জানো ফ্লপছু শব্দটো এই শব্দটো দিয়ে চব হৈ যাব এই ফ্লপছু বুলি ক'লে আপুনি উৎসাহেৰে মোক সুধিলে তো যিবিলাকে পাকিস্তানৰ লগত যুদ্ধ কৰি প্ৰতিদিনে মৃত্যুবৰণ কৰি আছে শ্বহীদসকলক তেওঁলোকৰ পৰিয়ালৰ ওচৰত গৈ গৌৰৱ গগৈয়ে কওক এইটো ফ্লপছু বুলি কিমান মানুহ মৰিছে পাকিস্তানৰ লগত যুদ্ধত অসম আৰু ভাৰতীয় সেনা কিমান মৰিছে দ্য নাম্বাৰ উইল বি মোৰ দেন লাখ আমাৰ অসমৰ কিমান মানুহে বাংলাদেশৰ সময়ত পাকিস্তানৰ লগত যুদ্ধ কৰি মৰিছে তেওঁলোকৰ পৰিয়ালৰ আগত গৈ কওক এখন ফ্লপ শ্ব' বুলি ময়ো যাম কালি পাকিস্তান আহি কম ফ্লপ শ্ব' আপুনিও যাওক ইজ ইট এ আনচাৰ এই আনচাৰটোৱে কি বুজাইছে যে তহঁতি মোক একো কৰিব নোৱাৰ মই বুঢ়া আঙুলি দেখুৱাই আছোঁ কাক বুঢ়া আঙুলি দেখুৱাইছে শ্বহীদসকলক সেনা বাহিনী যোনে ডেইলি মৃত্যুবৰণ কৰি আছে এইটো আমাক ফ্লপছু কোৱা নাই তেওঁলোকক কৈ আছে তোমাৰ পৰিবাৰে পাকিস্তানৰ দৰমহা ল'ব তোমাৰ পৰিয়ালে পাকিস্তানত অহা যোৱা কৰি থাকিব তুমি 10 দিনলৈকে গৈ তাতে ট্ৰেইনিং ল'বা ল'ৰা ছোৱালীক বিদেশী কৰিবা এণ্ড ইটছ ফ্লপছু তো এনেকুৱা উত্তৰ যদি দিয়ে সেইজন মানুহৰ পৰা কালি পৰহি কি ক'ব অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী হ'ব ইয়াত পাকিস্তানৰ চোৰাংচোৱা ঘূৰি থাকিব এৰেষ্ট কৰিলে ক'ব ফ্লপছু এছ বিক কি ক'ব পাকিস্তানৰ চোৰাংচোৱা ঘূৰি থাকিব একো নক'ব বিকজ তেওঁৰ ফটো পাকিস্তানে ৰাখি থোৱা নাই বুলি ভাবিছে নেকি আই এম কনচাৰ্ণ উইথ আছাম 10 दिन जेतिया गौरव गोगोई पाकिस्तान में घूमा किसको मिला किसको नहीं मिला पाकिस्तान वीडियो करके नहीं रखा है आप मुझे बताइए अगर कोई 10 दिन पाकिस्तान घुमा हुआ है कौन सा पाकिस्तान आर्मी को मिला है कौन को किसको मिला है किसको नहीं मिला है पाकिस्तान उनका डिजिटली रिकॉर्डिंग नहीं किया है उनका विजिट को और वही जब दिखाएगा गौरव गोगोई विल नॉट बी ब्लैकमेल वहाँ उसको किससे पाकिस्तान मिलवा दिया मान लीजिए ये अभी जो हमारा बॉम्बिंग हुआ एक आईसी इसमें क्या हुआ इसका भाई जो मरा उसका नाम क्या है जो हमारा फ्लाइट को मान लीजिए अजहर मसूद और गौरव गोगोई का मीटिंग हुआ सेहरा थोड़ा अदल बदल करके या इनका भाई से मीटिंग हुआ पाकिस्तान फोटोग्राफ करके नहीं रखा है तो 10 दिन जब आप एनिमी कंट्री में घुमा है आपका हर दिन पाकिस्तान रिकॉर्ड करके रखा है आप जो दिन भी आप मुख्यमंत्री बनेगा प्रधानमंत्री बनेगा पाकिस्तान ऑपरेटर आके क्या बोलेगा देखो ये हमारा पास तस्वीर है हम जैसे बोल रहा हूँ ऐसा काम करो नहीं बोलेगा आप लोग बताइए ही इज ए नेशनल थ्रेट नाउ 10 दिन যেতিয়া পাকিস্তানত ঘূৰি আছে কাক পাইছে কি পাইছে কাক হ্যান্ডশেক কৰিছে পাকিস্তানে ৰেকৰ্ড কৰি ৰাখা নাই কোনজন আইএসএৰ এজেন্টক লগ পাইছে কোনজন ডেপুটি কমান্ডেন্টক লগ পাইছে কোনজন কাক লগ পাইছে কোন কাশ্মীৰৰ উগ্ৰপন্থীক লগ পাইছে কোট সুতত গোটেইবিলাকটো পাকিস্তানে ৰেকৰ্ড কৰিছে হয়তো গৌৰৱ গগৈও নাজানে মই কাক লগ পাইছো যেতিয়াই গৌৰৱ গগৈ ইম্পৰ্টেন্ট পজিশনত আহিব तो पाकिस्तान और मानुए ही की कहो जे गोगोई जी आप मैं जैसा बोलो ऐसा करो आपका ये तस्वीर है आप सोचो आप लोग नाउ ही इज द मोस्ट vulnerable politician in India sir he is so vulnerable that he can be blackmailed for anything মই এইটো দুখত কৈছো যে অসমৰ ৰাজনীতি কৰা মানুহ এজন এতিয়া পাকিস্তানৰ হাত পুতলি হৈ গ'ল কাৰণ 10 দিন ক'ত খাইছে ক'ত বহিছে কাক লগ পাইছে কাৰ লগত কথা পাতিছে পুৰা ৰেকৰ্ডিং আছে আজি মই যদি পাকিস্তানত 3 দিন যাওঁ ক'ত মই কি কৰিছো যে গলত মানুহ এজনক মোক লগ কৰাই দিব
তো সেই ফটোটো মই ইয়াত পজিশ্যন আহিলে মোক নেদেখুৱাব। আজি গৌৰৱ গগৈ ভাৰতৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী হ'ল, পাকিস্তানে কি ক'ব যে গোটেই আৰ্মি সিক্रेट मुख दे, बोले नहीं दूं, ठीक है चलो तुम्हारा ये फोटोग्राफ मैं रिलीज कर देता हूं। नाउ आफ्टर टुडेज प्रेस कॉन्फ्रेंस ही इज द मोस्ट वालनारेबल पॉलिटिशियन इन द कंट्री। 10 দিনত মোৰটো ভয় লাগি আছে যে কাক কাক লগ পাইছিলে আৰু ব্লैकमेल নহলে এইবিলাক প্ৰশ্ন সুধে নেকি পাৰ্লিয়ামেন্টত? न्यूक्लियर एमुनेशन कोर्ट আছে, अगर वो ब्लैकमेल नहीं होते थे ये सब क्वेश्चन करते कोई पार्लियामेंट में कि न्यूक्लियर वेपन कहाँ है, न्यूक्लियर एनर्जी कहाँ है, यूरेनियम कहाँ है? कोई ये सब प्रश्न पार्लियामेंट में करते हैं देश का? Mr. Sarma, Mr. Gogoi has responded to your press conference and he said that I pity the journalist from Delhi and Assam who has come here and suffered the most flop press conference and most mindless bogus. तो आप लोगों के लिए दुख कर रहे हैं and to you, for you also saying that this is, तो क्या but he's not आप responding देखो, to the allegation that you have leveled. आप देखो इस व्यक्ति का देखो क्या बोल रहे हैं, आप जर्नलिस्ट के लिए दुख कर रहे हैं। तो क्या बात है, जर्नलिस्ट पार्लियामेंट में बाइट लेने के लिए 8-8 घंटा बाहर खड़ा रहते, ये आपका जॉब होते हैं। तो अभी क्या आंसर दे रहे हैं? आप लोगों के लिए वो दुख कर रहे हैं, तो आप ही डिसाइड करो आप लोग दुख का पात्र है कि But नहीं। definitely dodging all your questions, not responding to He your cannot, because I have documents. How can he deny that he has not gone to Pakistan for 10 days? How can he deny that his visa condition was changed when he was in Pakistan at the behest of Interior Ministry? You must ask this question to Rahul Gandhi tomorrow. दादा, गौरव गोगोई ने यह भी कहा है कि जो यात्रा की निकाल रही है कांग्रेस, जिसमें कि 12,000 बीघा से ज्यादा की जमीन जो आपके परिवार आप ने ले लो ना, मैं गौरव गोगोई को डोनेट कर दिया ना, इसलिए बात बोलते हैं देश का सामने। आप बोलिए, मैं आपको बताता हूँ मुख्यमंत्री महोदय, और आपको मैं बताता हूँ, मेरा 12,000 हो या 26,000 हो, तो वो तो भारत का कानून का अंदर ही होगा ना। तो अगर मेरा कोई गलत गया हो, आप जाके PIL डालो ना। मैं तो आज 3 महीना से लड़का रहा हूं कि भाई मेरा एक भी प्रॉपर्टी इलीगल है, आप कोर्ट में जाके डालो मेरा अगेंस्ट पिटीशन। काल मैं डालना जा रहा हूं उनका खिलाफ, तो क्या उनका हिम्मत होगा? तो ये काल ओलू कहाँ गया? एक ओल्ड एज होम में चला गया, इलीगल है। कोई पागल है ओल्ड एज होम इलीगल होता है? तो ये लोग तो, मैं वो सब में नहीं जाता हूं यार, मैं खराब हूं, चलो मुझे गोली मार दो, फिर भी आप पाकिस्तानी एजेंट बनेगा क्या? तो चलो मेरा पास पैसा है, मुझे हरवा दो सुना में, मार दो मुझे, आई एम रेडी। बट उसको आप पाकिस्तान का जस्टिफाई मत करो। एप्पल एंड ऑरेंज का कंपैरिजन नहीं होते। ठीक है, देश में तो मेरा भी क्वेश्चन है, तब मैं भी नेशनल हेराल्ड का बारे में पूछूंगा। तो देयर आर लॉट ऑफ थिंग्स आर देयर, तो वो डिबेट हम लोग करेगा, लेकिन उस डिबेट में पाकिस्तान वाला इश्यू को तो आप उससे जस्टिफाई नहीं कर सकता ना। कितना लोगों ने शहीद हुआ बताओ आप। इस काल अगर कांग्रेस का गवर्नमेंट 2024 का चुनाव हुआ, गलती से अगर कांग्रेस का गवर्नमेंट आते थे तो गौरव गोगोई वुड हैव बीन इन द टॉप 6 मिनिस्ट्री। पाकिस्तान उनको ब्लैकमेल नहीं करते थे। 10 दिन भाई पाकिस्तान में रुका, कितना लोगों से उनको हैंडशेक करवाया। ऐसा इजी डेज है पाकिस्तान, कितना लोगों को हैंडशेक करवाया उन लोगों ने। खाली एक दिन कुर्सी में बैठने दो, आके दिखाएगा देखो भैया अकबर चला जाएगा, बताओ ये करो ये करो। नाउ ही कैनॉट डू एनीथिंग एक्सेप्ट सर्विंग पाकिस्तान इंटरेस्ट, बिकॉज 10 दिन बहुत लंबा दिन होते हैं। और पता नहीं ही मस्ट कम अंडर इन्फ्लुएंस ऑफ हिज वाइफ, अदरवाइज कोई दिमाग वाला व्यक्ति ऐसा करते हैं क्या? आप पिटीशन डालने की बात कर रहे हैं, पिटीशन डालेंगे? नहीं, मेरा ऊपर देखो, जब भी कोई मेरा ऊपर कुछ डालते हैं मैं तुरंत कोर्ट चला जाता हूं, इसलिए कोर्ट में फैसला हो जाता है। अगर मेरा ऊपर आज आप बोल सकते हैं मेरा वो है भाई, मेरा है, ताजमहल भी मेरा है, लेकिन कुछ तो जाके प्रूफ करो कोर्ट में।
आज मैंने राहुल गांधी को 2014 से लड़का रहा हूं, तो मेरा खिलाफ कोई थाना में भी एक केस क्यों प्रूव नहीं कर पाया? तो आज ये नतून कथा नहीं, तो मोर ऊपर तो कोई थके बात, वो तो ठीक है, मैं वो सब में नहीं जाता हूं, लेकिन आज दुख की बात है, कोई गर्व का बात नहीं है। जो बात मैं बोल रहा हूं, ये देश के लिए दुख की प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा हूं। आई एम एलिजिंग against the member of parliament. Sir, from the back. Sir, तीन क्वेश्चन ले लीजिए, नहीं तो बोलेगा आप लोगों को मैं ही बोल कर रहा हूं। মুখ্যমন্ত্ৰী মহোদয়, প্ৰথমতে মই অসম আৰক্ষীক ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। অসম আৰক্ষীয়ে এটি সুন্দৰ কাম কৰিছে আৰু আপোনালোকে দেখুওৱা প্ৰেজেণ্টেশ্যনখনত গোটেই ভিতৰৰ পৰা গোটেই বস্তুখিনি লোৱাৰ কাৰণে তেওঁলোকক এটা ধন্যবাদ মই দিছোঁ। কিন্তু মোৰ প্ৰশ্নটো হ'ল, যিহেতুকে ভাৰতৰ নিৰাপত্তাৰ এটা সংস্থাক আপোনালোকে প্ৰদান কৰিব এই ৰিপৰ্টটো, মোৰ পঢ়া হোৱা নাই বাৰু গোটেইখিনি, কিমান শতাংশ সহায় কৰিব পাৰে বুলি ভাবে? আৰু ইতিমধ্যে বিৰোধীও এটা কথা কৈছে যে এই সমগ্ৰ বিষয়টো চৰকাৰ পক্ষৰ ফালৰ পৰা ৰাজনীতি কৰিব গৈ আছে, ভাৰতবৰ্ষৰ নিৰাপত্তা সংস্থাটো ইমান দুৰ্বল হ'ল নেকি, যিটো পূৰ্বৰ পৰাই কৈ আছে যে অমিত শ্বাহ ডাঙৰীয়াৰ দৰে ব্যক্তি থকাৰ পিছতো কিয় চুচুৰাই নিব পৰা নাই গৌৰৱ গগৈ? চাওক, এই গোটেই ঘটনা হৈছিলে ইউ পি এ ৰিজিমৰ সময়ত, আৰু যেতিয়া কংগ্ৰেছ দেশত শাসন চলাইছিলে 2016লৈকে চলি থাকিলে। অমিত শ্বাহ ডাঙৰীয়াই অলৰেডি পাৰ্লিয়ামেণ্টত মেনশ্যন কৰিছে যে গৌৰৱ, তুম পাকিস্তান में क्या किया था बोलो। तो दिस मैटर इज ऑलरेडी अंडर द कॉग्नाइजेंस। ये नहीं है कि এই মেটাৰটো ভাৰত চৰকাৰে নাজানে। ছেপ্টেম্বৰতে যদি আমি কাগজটো পঠাব পাৰিলেহেঁতেন আৰু অলপ কাম হ'লহেঁতেন, কিন্তু আপোনালোক চিয়'ৰ থাকক যে ভাৰত চৰকাৰে এই ইনভেষ্টিগেশ্যনটোক লজিকেল কনক্লুজনলৈকে লৈ যাব। Sir, regarding the 10 days, the Congress sources have responded saying that visa has been even modified. কেনেকৈ ৰুটিন হ'ব পাৰে? ডজ এণ্ড মিনিষ্ট্ৰী অফ ইণ্টেৰিয়ৰ লেটাৰ ইজ ৰুটিন। যদি আপোনালোকক বুৰ্বক বনাই মই ক'ব নোৱাৰোঁ, কিন্তু এনিবডি হু হেজ ট্ৰেভেল আউটছাইড আছাম, আজি আমেৰিকাত গ'লে ভিছাটো বদলিব নেকি? ভিছা চেঞ্জ ওৱান ডে এট দ্য ৰিকুৱেষ্ট, এট দ্য বিহেষ্ট অফ ইণ্টেৰিয়ৰ মিনিষ্ট্ৰী ইন এ এনিমি কাণ্ট্ৰি। তাৰমানে এনিমি কাণ্ট্ৰিত তেওঁৰ কণ্টেক্ট আছে না ভিছা চেঞ্জ কৰিবৰ কাৰণে। আই ৱান্ট দ্য নেম অফ দেট কণ্ট্ৰেক্ট। अगर तेओ मेल डी चेंज करिছিল, गिव अस द कॉपी ऑफ द मेल। देयर इज टू वे, जे मैं लाहौरत गलु, मैं अসমতে এখন मेल দি থৈ গৈছিলো, लाहौरत মোক নিজে নিজে চেঞ্জ হৈ গল, ফাইন, गिव द कॉपी ऑफ दिस मेल। নহলে লাহৌরত মোৰ কোনবা চিনা জানা মানুহ থাকিব যোনে মোক সহায় কৰি দিলে, সেই চিনা জানা মানুহজনৰ কথাইটো খুদি আছে। এইটো ৰুটিন নহয়। এনে আপোনালোকে সবে চাট জিপিটি কৰক, গ্ৰোক কৰক, ইউ সি দ্য ভিসা ৰিজিম বিটুইন ইণ্ডিয়া এণ্ড পাকিস্তান, most restricted visa regime in the world. Sir, Gaurav Gogoi Twitter. Sir, can we say that during 2012 and 13 it was center and state both was ruled by Congress, so Gaurav Gogoi got the most benefits? I mean, I don't want to drag the Chief Minister of Assam in this conversation. Today he would have been the most saddest person. যেতিয়া তেওঁ গম পালেহেঁতেন যে মোৰ নাতিৰ ধৰ্মও গ'ল, দেখো গ'ল, I think he would have been the most saddest person. So that is why I don't want to bring him in this discourse. কিন্তু মই নাভাবো যে জীয়াই থাকিলে, তৰুণ গগৈ জীয়াই থাকিলে এই ঘটনাবোৰ হ'ল। এটলিষ্ট নাতিয়েকৰ দেশ আৰু ধৰ্ম পৰিৱৰ্তন হ'লহেঁতেন বুলি মই নাভাবো। I'll take one last question from you, Ravinder bhai, and from two. Yeah. सर, इस समय आपका प्रेस मीट चल रहा है, गौरव गोगोई का ऊपर इतना बड़ा एलिगेशन आया कि पाकिस्तान में 10 दिन क्या क्या उन्होंने ये डिस्क्लोज करने के सिवाय वो कुछ और ही ट्वीट कर रहे हैं। क्यों वो ट्वीट नहीं कर रहे कि पाकिस्तान में उन्होंने वो 10 दिन क्या किया? I will invoke Captain Jintu Gogoi. মই গৌৰৱ গগৈ ডাঙৰীয়াক অনুৰোধ কৰিম যে কেপ্টেইন জিন্তু গগৈৰ আত্ম বলিদানৰ প্ৰতি সন্মান জনাই
আপুনি 10 দিন পাকিস্তানত কি কৰিছিল কওক, মোক গালি গালাজ কৰিব, পিছতো সময় পাব। Government of India is very strong. Amit Shah is the strongest home minister of the country. Just you believe in him, he will be taken care of. Sir. Now this letter will go. Government of India works in a fashion, so let us send it. Then probably after 10-15 days I will be able to tell you that what Government of India is doing. Sir. Aravind bhai. Sir, पहला तो है कि मस्ट अप्रिशिएट SIT कि उन्होंने पाकिस्तान कनेक्शन को डिग किया और इतना कुछ लेकर आया। आपने बहुत कुछ इसका जवाब दे दिया। केवल एक सवाल का जानना चाहते हैं कि एक सिटीजन के तौर पर, CM के तौर पर, BJP लीडर के तौर पर, क्या इस पूरे एपिसोड में आप मानते हैं कि ये BNS के 152 जो देशद्रोह ट्रेटर की धारा होती है उसमें पूरी तरह से फिट बैठते हैं गौरव गोगोई एंड उनके फैमिली? क्योंकि संसद में भी ट्रेटर बहुत चल रहा है। अभी जो हमारे रिपोर्ट है उसमें हम लोग ने क्या क्या सेक्शंस इमीडिएटली अट्रैक्ट करता है उसका बारे में हम लोग रिपोर्ट में ही दिया। लेकिन अगर गौरव गोगोई, हमने गौरव गोगोई को क्वेश्चन नहीं किया। इफ गौरव गोगोई कैनॉट कम आउट क्लीन ऑन हिज 10 days विजिट, आई एम श्योर दैट सर्च फॉर जो राष्ट्रद्रोह का जो अभियोग है वो तो अपने आप ही आ जाएगा। बट आई डू नॉट वांट टू गिव ए कमेंट बिकॉज मेरा ये मानना है कि 3 बजे गौरव गोगोई आप लोगों को बुलाएगा और जरूर वो पूरा बताएगा 10 दिन क्या हुआ है। तो मैं आई वांट टू गिव ए बेनिफिट ऑफ डाउट टू गौरव गोगोई फॉर नेक्स्ट 10 days टू कम क्लीन, नहीं तो मुझे भी बोलना पड़ेगा कि ये देशद्रोही का मामला बनता है। सर, मैं नवनीत मिश्रा हूँ, राजस्थान पत्रिका से। एलिजाबेथ ने शादी के इतने वर्षों के बाद भी भारतीय नागरिकता नहीं ली, तो वो किस तरह के वीजा पे भारत आती हैं या रहती हैं? और इतने सेंसिटिव, चूंकि उनके खिलाफ बहुत सारी चीजें हैं, अब SIT ने भी खुलासे किए हैं, तो उनका रिन्यूअल कैसे हो जाता है? देखिए, वो भारत में एक जो भारतीय हस्बैंड होने से उनका वाइफ को एक OCI मिलते हैं, तो उसका दर्जा में वो आ रहा है। तो असम गवर्नमेंट का वन ऑफ द रिक्वेस्ट विल बी टू द सेंट्रल गवर्नमेंट, कल कैबिनेट में भी ये पारित हुआ है कि हर OCI शुड बी कैंसल बिकॉज हर प्रेजेंस इन इंडिया इज ए डेट्रीमेंटल टू द नेशनल इंटरेस्ट ऑफ इंडिया। तो वो भी रिक्वेस्ट हम करने जा रहा हूँ कि एलिजाबेथ कोलबान गोगोई का वीसा कैंसिल होना चाहिए, तो ये भी हम लोग रिक्वेस्ट करूँगा। सब যেতিয়া আমি আটাৰী বৰ্ডাৰত চেক কৰিছিলোঁ তেতিয়া এলিজাবেথ কোলবান গগৈ আৰু গৌৰৱ গগৈ দুয়োগৰাকীৰে আমি পাইছোঁ, কিন্তু ইয়াৰ ইনভেষ্টিগেশ্যনত আৰু কেইগৰাকীমান মানুহক আমি ইণ্টাৰোগেট কৰিছিলোঁ, আপোনালোকে নাম তাম পাব। 10 দিন পাকিস্তানত একো নাই চাবৰ কাৰণে, আৰু ভিসা তেনেকে কতো চেঞ্জ নহয়। মই সন্দেহ কৰোঁ যে দেয়াৰ উইল বি আনাদাৰ পাৰ্চন ইন দিল্লী হু ৱাজ হেল্পিং দেম কমপ্লিটলি, নহ'লে পাকিস্তানৰ এটৰ্নি জেনেৰেল আলী তৌকিৰ শ্বেখ 13 বাৰ ইণ্ডিয়াত অহা, গৌৰৱ গগৈ ঘৈণীয়েক 9 বাৰ পাকিস্তানত যোৱা, কোনেও কুৱেশ্যন কৰা নাই আজি ইমান দিনে। চ' দেয়াৰ মাষ্ট বি চামবডি ইন দিল্লী হু ইজ ছাপৰ্টিং দেম। চ' এই গোটেইটো এটা সময়তে আমি পাম যদি 2011 পৰা 16লৈকে উই কেন গেট ইলেক্ট্ৰনিক এভিডেন্স। এতিয়া মইতো এইটো ইনকুৱাৰী নিজেও চেছ কৰিব পাৰিলোহেঁতেন যদি ইলেক্ট্ৰনিক এভিডেন্স আমি পালোহেঁতেন, কিন্তু ষ্টেটে অকল 2 বছৰৰ পায়। ছাৰ, এই 10 দিনৰ কথাখিনিত আপোনাৰ SIT ইণ্টাৰোগেশ্যন কৰিছিল নেকি গৌৰৱ গগৈ, বা আচলতে কিয় কৰা নাছিল? বাৰে বাৰে কৈছোঁ, আমি এলিজাবেথ কোলবান গগৈক ইনকুৱাৰী কৰিছিলোঁ, তেওঁক সুধিছিলোঁ যে গৌৰৱ গগৈয়ে কাক কাক লগ পালে, আলী তৌকিৰ শ্বেখক লগ পাইছিল নেকি, আৰু কাক কাক লগ পাইছিল। তেতিয়া এলিজাবেথ কোলবান গগৈ আমাক ক'লে যে মই ৰিপ্লাই নিদিওঁ। মানে গৌৰৱ গগৈৰ কথাটো ছাৰ, গৌৰৱ গগৈক আমি সোধা পোছা কৰা নাই, তেওঁৰ পত্নীক কৰিছিলোঁ, যিহেতু পত্নী লগত আছিল। পত্নীয়ে ক'লে যে মই এই বিষয়ে আপোনালোকক নকওঁ।
Honorable Chief Minister, when the national media is here, I just want to say that we have seen July 2024, there's a turmoil in Bangladesh. And since Pakistan is far away from Assam, that in Bangladesh we have seen interference of Pakistan, and they are taking all anti-interest. Now Pakistani ISI is very active in Bangladesh. Yes. Earlier Pakistan was at a distance from in Assam. Today Pakistan is already at our border. After many years, flight between Bangladesh and Pakistan has opened up. So, even sitting in Assam, we cannot think that one of our member parliament will be subject to blackmail by the Pakistani authority. So, I am praying, আৰু মই প্ৰাৰ্থনা কৰিছোঁ গৌৰৱ গগৈ যে আপুনি 10 দিন ক'ত আছিল, কাক লগ পাইছিল, কাৰ লগত ফটো উঠিছিল, আপুনি প্ৰকাশ কৰক। কাৰণ আপোনাকতো মই সংসদো হৰুৱাব নোৱাৰোঁ নগাঁৱত উঠিলে, বেলেগ জেগাত উঠিলেতো হৰুৱাব পাৰিম, নগাঁৱতো হৰুৱাব নোৱাৰোঁ। গতিকে আপুনি এমপিও হৈ থাকিব আৰু দেশৰ প্ৰতি এটা ডাঙৰ বোজ হৈ থাকিব। আৰু এই ফ্লপছো টপছো এইবিলাক কথা কৈ লাভ নাই। যেতিয়া শ্বহীদৰ কেঁচা তেজ দেশলৈকে উভতি আহে, গাঁৱলৈকে উভতি আহে, তেতিয়া সেইদিনা মানুহে এইবিলাক ফ্লপছো বুলি নকয়। গতিকে মই আশা কৰিম যে তেওঁ ক্লিন হ'ব। বহুত বহুত ধন্যবাদ। সাংবাদিক বন্ধু বান্ধৱীসকলক মই আজিৰ সাংবাদিক মেললৈ আদৰণি জনাইছোঁ। স্বাভাৱিকতে মই যি বিষয়ৰ ওপৰত সাংবাদিক মেল সম্বোধন কৰিব গৈ আছোঁ, ই বহুত বেছি আনন্দৰ বিষয় নহয়। আৰু যেতিয়া অসমৰ জনসাধাৰণৰ পৰা নিৰ্বাচিত সংসদ এজনৰ বিৰুদ্ধে বৈৰী ৰাষ্ট্ৰ বা শত্ৰু ৰাষ্ট্ৰৰ সম্বন্ধৰ কথা কোৱা যায়, সি আমাৰ জাতিটোৰ দুৰ্বলতাকো প্ৰমাণ কৰে আৰু আমাৰ জাতিৰ বাবে বা অসমৰ বাবে ই যে এটা দুখৰ দিন তাকো নিশ্চিতভাৱে মই অনুভৱ কৰোঁ। असम का एक सांसद का पाकिस्तान से संबंध हो और इसका बारे में लोगों को बताना स्वाभाविक रूप से कोई गर्व का बात नहीं होते हैं, ये दुख का ही घड़ी होते हैं। और फिर भी मेरा रिस्पॉन्सिबिलिटी होते हैं कि देश का सामने जो भी होता है उनको आगे लेके जाके खुलासा करना, और वही काम आज हम यहाँ करने जा रहा हूँ। एक गोटेই ঘটনাৰ আৰম্ভণি হৈছিলে, মই ছিংগাপুৰত আছিলোঁ ইনভেষ্টমেণ্ট সামিটত, আৰু তেতিয়া আমাৰ ইয়াত ছ'চিয়েল মিডিয়াত হঠাতে এখন ফটো আহিছিলে যে 2015 চনৰ 14 ছেপ্টেম্বৰত অসমৰ নৱনিৰ্বাচিত সংসদ গৌৰৱ গগৈ এটা ভাৰতবৰ্ষৰ যুৱ প্ৰজন্ম এটাক পাকিস্তান এম্বেচিলৈ লৈ যায়। আৰু এই ঘটনাটো যেতিয়া মই দেখা পালোঁ তেতিয়া বহু দেৰিলৈকে মই আচৰিত হৈছিলোঁ, আৰু মই নিশ্চিত আছিলোঁ যে ফটোখন ফ্ৰেম কৰা বা ফটোশ্বপ কৰা, আৰু এই ফটোখন কেতিয়াও সঁচা হ'ব নোৱাৰে। কাৰণ ভাৰত আৰু পাকিস্তানৰ সম্বন্ধৰ বিষয়ে আমি জানো, অপাৰেশ্যন সিন্দুৰ তেতিয়া হোৱা নাছিল, কাৰ্গিল যুদ্ধৰ কথা আমি জানো, আৰু কেনেকৈ আমাৰ অসমৰ জিন্তু গগৈয়ে দেশ মাতৃৰ কাৰণে চৰম আত্মত্যাগ কৰিছিলে কাৰ্গিল যুদ্ধত, তাকো আমি জানো। আৰু পাকিস্তানৰ এম্বেচিলৈকে যুৱ প্ৰজন্মৰ প্ৰতিনিধি দল এটাক নৱনিৰ্বাচিত সংসদ এজনে লৈ যোৱা, আৰু সংসদজন যেতিয়া অসমৰ এজন পূৰ্ব মুখ্যমন্ত্ৰীৰ সন্তান হয়, অসমৰ এটা সম্ভ্ৰান্ত পৰিয়ালৰ সদস্য হয়, তেতিয়া সঁচাকৈয়ে ই এক আচৰিত হ'বলগীয়া ঘটনা। আৰু মই বহু দিনলৈ বিশ্বাস কৰি আছিলোঁ যে সেই ফটোখন মিছা,
সেই ফটোখন সঁচা হ'ব নোৱাৰে। ये सारे घटना का शुरुआत हुए मैं सिंगापुर में था, एक असम का इन्वेस्टमेंट का प्रपोजल लेके सिंगापुर में था। वो समय ये फोटो ये पिक्चर वायरल हुए कि हमारे असम का सांसद गौरव गोगोई जी ने ये युवा लोगों को लेके पाकिस्तान एम्बेसी में चला गया और तब अब्दुल बसीत पाकिस्तान का हाई कमिश्नर था, उनका साथ काफ़ी देर बिताया और एक प्रकार से पाकिस्तान को लेजिटिमाइज करने का कोशिश भी हुए। ये पिक्चर अगर आप कारगिल युद्ध का प्रेक्षापट में देखें तो हमारे ही असम का कैप्टन जिंटू गोगोई ने देश के लिए प्राण दिए थे और कोई सारे लोगों ने देश के लिए प्राण दिए थे और पाकिस्तान का साथ हमारा संबंध का बारे में सब जानते हैं और कैसे ऑपरेशन सिंदूर का समय देश का लोग कैसे प्रधानमंत्री जी का पीछे खड़ा हुए थे, इससे ही देश का भावना का भी पता चलता है। मेरा नहीं लगता है कि कांग्रेस का कोई भी और नेता, कांग्रेस में कोई सारे नेता है जो कोई सारा विषय में बीजेपी को सपोर्ट भी नहीं करते हैं, सरकार को भी सपोर्ट नहीं करते हैं, इंडिपेंडेंट व्यू रखते हैं, लेकिन कांग्रेस का भी कोई नेता आज तक पाकिस्तान एम्बेसी में ऐसे डेलीगेशन लेके गया है, ये भी मेरा मेमोरी है वो मेमोरी ये भी सपोर्ट नहीं करता है। हम हमेशा कोई सारे नेता को क्रिटिसाइज करता हो, सैम पित्रोदा से लेकर जयराम रमेश से शशि थरूर तक, लेकिन पाकिस्तान एम्बेसी में ऐसे खुल्ला युवाओं को लेके जाने का चित्र शायद वो सब लोगों का भी नहीं है। तो ये जब पिक्चर देखा बहुत देर तक मैंने सोच के रखा था ये कोई फोटोशॉप है, कोनोबाई एखनक बदमाशी करी बनाइছে। But after 2-3 days, Congress people started endorsing it. Congressor মানুহবিলাকে কোৱা আৰম্ভ কৰিলে গৈছে যদি কি হৈছে, গৈছে যদি কি হৈছে। Then I realized that this picture is true. তাৰমানে এই ফটোখন সঁচা হয়। Then we open up the entire investigation because it cannot be in isolation. যেতিয়া যুৱ প্ৰজন্মক কোনোবাই এনেকে পাকিস্তান এম্বেচিলৈকে লৈ যায় আৰু তেওঁলোকে স্বীকাৰ কৰে and they try to defend, then we have to realize that there is something more behind this picture. Followed by this, Abdul Basit paid a visit to Assam also, but okay, a ambassador can always come, I don't want to go on length, but followed by this picture he came to Assam also, and that's a different story, I don't want to go through it. But jetia ei photokhon teoloke hosa buli kole aru photokhonok defend koribor karone arambho korile, then we try to lift the veil je yat ki ase etu to eta sadharon ghotona hobo nuare, there must be something more. Then we searched and then we found that Gaurav Gogoi's wife Elizabeth Kolban Gogoi was working in Pakistan since March 18, 2011 to March 17, 2012. And then we searched further on different open source and social media. Then we found that the family is very closely connected with a person called Ali Tokir Sheikh. যেতিয়া আমি আৰু অলপ অনুসন্ধান কৰিলো তেতিয়া আমি গম পালো যে গৌৰৱ গগৈৰ পত্নী এলিজাবেথ কলবান গগৈ মাৰ্চ 18, 2011 পৰা মাৰ্চ 17, 2012 লৈ এই বছৰটো মই মনত ৰাখিবৰ কাৰণে আহ্বান জনাম, পিছত ইয়াৰ ৰেফাৰেন্সত মই কম, that she worked in Pakistan, and during that period
they become very close to a Pakistan gentleman called Ali Tokir Sheikh. Now let us start this press conference with we are going to flag certain points on Ali Tokir Sheikh, on Elizabeth Kolban Gogoi and Gaurav Gogoi. Let me speak in fast Assamese, then I'll come back to English or Hindi. And these are very, very important investigation, very, very important allegation. When a sitting MP and the deputy leader of Congress party is involved in it, moi bhabu this become more and more serious. So we just want to go through our outcome of our investigation on Ali Tokir Sheikh and his gang in entirely. This investigation was done by Assam Police SIT. A case was registered on our CID police station, and yesterday Cabinet, after going through the report, Cabinet is of the opinion that this matter should be investigated by a central agency, and we have decided to refer the matter to the Ministry of Home Affairs for further investigation, and case will be transferred to central government once we get affirmative reply from the central government. Now let us come to our submission on Ali Tokir Sheikh. I'll request people at least to come out of that cameraman সকল অকণমান যদি টিভিটোৰ পৰা আহে. So let us go. আমি প্ৰথম Ali Tokir Sheikhৰ ওপৰত কম. The presentation is English. মই অসমীয়াত কৈ গৈছোঁ. Ali Tokir Sheikh কোন হয়? Ali Tokir Sheikh এজন পাকিস্তানৰ প্ৰভাৱী নাগৰিক. Ali Tokir Sheikh পাকিস্তানৰ প্লেনিং কমিশ্যনৰ উপদেষ্টা আছিলে, আৰু আমাৰ ইনভেষ্টিগেশ্যনে প্ৰমাণ কৰে যে তেওঁ পাকিস্তান সামৰিক বাহিনীৰ অত্যন্ত নিকটৰ. তেওঁৰ ৰেচিডেঞ্চিয়েল এড্ৰেছ হ'ল ইছলামাবাদ. ইয়াতে আমাৰ তেওঁৰ ওপৰত চেণ্ট্ৰেল এলিগেশ্যনটো হ'ল যে তেওঁ ভাৰতৰ আভ্যন্তৰীণ বিষয়ত হস্তক্ষেপ কৰি ভাৰতবৰ্ষখনক অশান্ত কৰাৰ এটা ষড়যন্ত্ৰ ৰচনা কৰিছিল. নাও হাউ Ali Tokir Sheikh বা Ali Tokir Sheikh এই গোটেই ইনভেষ্টিগেশ্যনটোত কেনেকৈ সোমাই পৰিলে? Ali Tokir Sheikh ইজ দ্য CEO অফ লিড পাকিস্তান. লিড পাকিস্তান নামৰ অৰ্গেনাইজেশ্যন এটাৰ তেওঁ চিফ এক্সিকিউটিভ অফিচাৰ আৰু ক্লাইমেট এণ্ড ডেভেলপমেণ্ট নলেজ নেটৱৰ্ক CDKNৰ তেওঁ এছিয়ান হেড. গভৰ্ণমেণ্ট অফ পাকিস্তানত তেওঁ ইভেন প্ৰাইম মিনিষ্টাৰে যিবিলাক কমিটি গঠন কৰে, হি ইজ এ মেম্বাৰ অফ মেনি কমিটিজ ফৰ্ম বাই গভৰ্ণমেণ্ট অফ Pakistan, Prime Minister of Pakistan in international forum. So, Elizabeth Kolban Gogoi, তেওঁ আমেৰিকাত কাম কৰিছিলে আণ্ডাৰ সিনেটৰ টম উডালি. তাৰ বিষয়েও আমি কম. 2011 চনত তেওঁ পাকিস্তানলৈ আহে আৰু তেওঁ লিড পাকিস্তান নামৰ অৰ্গেনাইজেশ্যনটোত তেওঁ যোগদান কৰে. Ali Tokir Sheikhৰ মেইন ফৰ্টেটো আছিলে যে ইণ্ডাছ ৱাটাৰ ট্ৰিটি, যিখন অপাৰেশ্যন সিন্দুৰৰ পিছত গভৰ্ণমেণ্ট অফ ইণ্ডিয়াই যাক কেনচেল কৰিছিলে. Ali Tokir Sheikh ইজ অলৱেজ ইজ অফ দ্য ভিউ ডেট সিন্ধু জল চুক্তি পাকিস্তানৰ স্বাৰ্থত আৰু এইখন সদায় বাহাল থাকিব লাগে, আৰু ভাৰতে সিন্ধু নদীৰ পানীৰ ওপৰত কেতিয়াও দাবী কৰিব নালাগে. তেওঁ যিটো ক্লাইমেট একশ্যন গ্ৰুপ আছিলে লিড পাকিস্তানৰ মেজৰ ৱৰ্ক আছিলে অন দ্য ইণ্ডাছ ৱাটাৰ ট্ৰিটি
and he used to advocate Pakistan's viewpoint on Indus Water Treaty globally. তেওঁ যেটো ক্লাইমেট একশনৰ যেটো মেইন কাম আছিলে supporting the Indus Water Treaty. তাৰ পিছত তেওঁ ক্লাইমেট একশনৰ নামত সদায় তেওঁ পাকিস্তানৰ সমৰ্থনত আৰু ইণ্ডিয়াৰ বিৰুদ্ধে পলিটিক্যাল নেৰেটিভ সৃষ্টি কৰাৰ ওপৰত তেওঁ সদায় গুৰুত্ব দিছিল তেওঁ এনআৰসি সিএৰ সময়ত গোটেই ওয়াৰ্ল্ডতে তেওঁ কৈ ফুৰিছিলে যে ইণ্ডিয়া ইজ ডিফ্ৰেঞ্চাইজিং মুছলিম যে সিএৰ নামত এনআৰসি নামত ইণ্ডিয়াই মুছলিম সকলক ভোটাধিকাৰৰ পৰা বঞ্চিত কৰিছে তেওঁ অসমৰ ওপৰত তেওঁৰ উদ্দেশ্য আছিল he writes a lot of social media posts article on Assam আৰু তেওঁ কৈছিল যে পাকিস্তান আৰু বাংলাদেশৰ অসমৰ ওপৰত অধিকাৰ আছে because this is a unfinished agenda of partition. Ali Tokir Sekhar jito viewpoint asile demands Pakistan Bangladesh shared view and response on Assam Muslim population. Accused BJP of Hindu nationalist agenda, criticize interfaith marriage, love jihador upor jibilak amar legislation hoisil bibhinno country ta criticize korisil aru Delhi riotor সময়ত তেওঁ প্ৰধানমন্ত্ৰী মোদীক brings another shame to India demonizing Muslim population এই ধৰণৰ তেওঁ articles আৰু social media তেওঁৰ contribution আছিল so এইটোৱে প্ৰমাণ কি কৰে যে he was never an environmentalist he was holding fort for Pakistan on Indus Water Treaty and other related issues of the current region of conflict between India and Pakistan. All these points were documented. We will give you a paper book. You will able to see those tweets, see this post. Apnaloke nije sabo paribo. And Ali Tokir Sheikh, Ohomor uporot teo, he was a interested party. Bharator uport interested party. Aru ji Hindu জল ট্ৰিটি যিখন কংগ্ৰেছে আমাক জাপি দিছিল ভাৰতে তাক অপাৰেশ্যন সিন্দুৰৰ সময়ত তাক আমি তাক বাতিল কৰিছিলো তেওঁৰ ফেভাৰত সেইখন ট্ৰিটিৰ ফেভাৰত তেওঁ ইন্টাৰনেশ্যনেল অপিনিয়ন ক্ৰিয়েট কৰিছিল অসমৰ ওপৰত তেওঁৰ ভিউ আছিল ইণ্ডিয়াৰ ওপৰত ভিউ আছিল আৰু আলী টকিৰ শেখৰ টুইটছবোৰ কেনেকুৱা আছিল Bravo, Gaurav and 6 others suspended from Indian Parliament by Speaker for standing up for a fellow citizen. Suspend me, but please discuss Delhi riots. Then he used to tag Elizabeth Kolban Gogoi on those tweets. Namot environmentalist, but teo hodai Bharator আভ্যন্তৰীণ বিষয়ৰ ওপৰতে তেওঁৰ দৃষ্টি আছিল There are lots of tweets jak apunaluka moi apunalukok dim apunaluke sabo paribo aru jetia a investigation to start hol suddenly he deleted all his tweets normally a people of Pakistan should not fear about a investigation by Assam police because we cannot reach him But in order to protect someone, he deleted his entire tweets. Assam police কেতিয়াও পাকিস্তানৰ পৰা আলী টকিৰ শেখক গ্ৰেপ্তাৰ কৰিব নোৱাৰে কিন্তু যেতিয়া অসম পুলিচে ইনভেষ্টিগেশ্যনটো আৰম্ভ কৰিলে আলী টকিৰ শেখে টুইটাৰৰ পৰা তেওঁ কমপ্লিট ডেটা তেওঁ মচি পেলালে হিন ক্লোজ দ্য টুইটাৰছ একাউণ্ট for why obviously to protect someone in Assam in India because Assam police anyway cannot reach Ali Tokir so you can see the live connection যে এজন পাকিস্তানী নাগৰিকে অসম পুলিচৰ ভয়ত টুইটছ ডিলিট কৰিব পাৰে নেকি that means তেওঁ কাবাক ৰক্ষণাবেক্ষণ দিব খুজিছিলে
নাও তেওঁ ইণ্ডিয়াত ফ্ৰিকুৱেণ্টলি আহিছিলে তেওঁৰ ইণ্ডিয়াৰ যিবিলাক হোষ্ট আছিলে তেওঁলোকক আমি ইনভেষ্টিগেট কৰিছিলোঁ তেওঁলোকক আমি কথা পাতিছিলোঁ নাগাৰাজান এম মুকেশ কুমাৰ তেওঁলোক লিড ইণ্ডিয়াৰ এমপ্লয়ী আছিলে তেওঁলোকে আমাক তেওঁলোকৰ ব্যক্তিগত অনুভূতি দিছিলে যে আলী তৌকিৰ শেখ হেল্ড এ ভিগৰাছলি এণ্টি ইণ্ডিয়া ৱৰ্ল্ড ভিউ exhibited a clear tendency to humiliate India during his visit to India, displayed behavior to belittle Indian culture. ইয়াত তেওঁ যিবিলাক হোষ্ট আছিলে দুজন হোষ্টক আমি কথা পাতিছিলোঁ নাগাৰাজান আৰু মুকেশ কুমাৰ দুইজনে আমাক কৈছিলে যে আলী তৌকিৰ এণ্টি ইণ্ডিয়া ইণ্ডিয়াৰ কালচাৰৰ এগেইনষ্টত বহুত বেছি বেয়াকৈ কমেণ্টছ কৰে আৰু তেওঁৰ গোটেই বিহেভিয়াৰটোৱে ভাৰতক হেয় প্ৰতিপন্ন কৰা নাও ইণ্টাৰেষ্টিং থিং ইজ that during the Congress period era of UPA he was allowed to visit India for 13 times Ali Tokir Sheikh very interesting jijon manuhor viewpoint against India he criticized India in all the forum but he was allowed to visit India 13 times and all visit took in the time when Dr. Manmohan Singh was the Prime Minister of India and Elizabeth and Gaurav was closely connected to the power structure of India. He came from Pakistan 4 times, Dubai para 5 bar, Abu Dhabi para 2 bar, Afghanistan or para ebar, Thailand or para ebar. Every time India government has given him visa, which is very very interesting. যে এজন এণ্টি ইণ্ডিয়ান মানুহক ইণ্ডিয়া গভৰ্ণমেণ্টে কেনেকৈ ভিছা দিব পাৰিলে and all these visas were issued during Congress rule. Once Prime Minister Modi came to power, he stopped visiting India. The moment India Bharatiya Janata Party Sarkar ahile, teo India taha bond kori dile. Aru tar agote teo Bharatot keibar ahisil 13 bar. Teo 2010 pora 2013 loike 13 December loike teo Bharatoloike 10 bar ahe. Aru teo in the 2 or 3 visits he brought certain very important people. Teo logot anisil ekbar Dr. Jafar Iqbal Qadir in the guise of attending a seminar, but more interestingly he brought Mrs. Jaha Sayar Vayani, Assistant Attorney General of Pakistan. India visitot ahote teo Pakistanor Attorney General ko logot loi ahisil. আৰু আদাৰ পাকিস্তানী নেশ্যনেল তেওঁৰ লগত আহিছিলে মিছেছ শ্যামা মেহনাজ ভায়ানী জাহাৰা সেহাৰ ভায়ানী উই ডোন্ট নো এবাউট দেম বাট দ্য ফাৰ্ষ্ট লেডি ৱাজ দ্য এটৰ্নি জেনেৰেল অফ পাকিস্তান এছিষ্টেণ্ট এটৰ্নি জেনেৰেল অফ পাকিস্তান চ' আলী তৌকিৰ নিজে 13 বাৰ অহা নহয় হি অলছো ব্ৰট হাই লেভেল পাকিস্তানী অফিচিয়েলছ along with him during the visits of India. So if the NDMA chief can be given the color that he come for climates, but Attorney General visits to India, আৰু তেওঁলোকে ক'ত আছিলে দিল্লীৰ এখন সৰু হোটেলত আছিল কল মেট্ৰপলিটান হোটেল. They did not stay any good hotel, they used to stay in a metropolitan hotel called Delhi. It was a small guest house. They used to stay there. Now, how Elizabeth Gogoi is linked up to Ali Tokir? In 2011, Elizabeth has come to Pakistan from America. Aru Ali Tokir Shekhe Elizabeth Gogoi
লিড পাকিস্তানত চাকৰি দিয়ে আৰু পিছলৈ এলিজাবেথ was transferred to India but continue to be paid by the Ali Tokir. That মই আৰু অলপ কম যে she was given an appointment with Lead Pakistan first for 1 year. Followed by that, she came to India, but the salary of Elizabeth Gogoi while she was working in India in a separate NGO, the salary was paid, continued to be paid by Lead Pakistan and Ali Tokir Sheikh. So I'll come to that next. Very, very interesting things. Aru, in the agreement itself, it was written that although she will be in India, she will report to Ali Tokir only. So, এলিজাবেথ গগৈক প্ৰথম তেওঁ পাকিস্তানত চাকৰি দিয়ে তাৰপিছত ইণ্ডিয়ালৈকে পঠিয়ায় কিন্তু ইণ্ডিয়াত পঠাওঁতেও এলিজাবেথ গগৈ দৰমহা পাকিস্তানেই দি থাকে পাকিস্তানৰ পৰা লিড পাকিস্তান এণ্ড আলি তৌকিৰ আৰু এগ্ৰিমেণ্টত লিখা যায় যে হাৰ ছাৰ্ভিচ উইল নট বি কণ্ট্ৰল বাই দিল্লী অফিচ ইট উইল বি কণ্ট্ৰল বাই পাকিস্তান অফিচ She will be controlled by Pakistan while in India. Now, your internal story to asile, the CDKN, the World Organization had two independent NGO. One is called Lead Pakistan, one is called Lead India. Lead India was under financial crisis. So being an ASEAN head, Lead India approach Ali Tokir যে আমাক অলপ টকা পইচা যোগাৰ কৰি দিব পাৰিব নেকি আমাৰ আৰ্থিক অৱস্থা বেয়া হৈছে তেতিয়া Ali Tokire Lead India কয় যে ওকে আই উইল সাপোর্ট ইউ আমি তোমালোকক সাপোর্ট কৰিম বাট ইউ হ্যাভ টু টেক এলিজাবেথ গগৈ ইন দ্য পেরোল and she will work in India. So if you see that initially when Elizabeth came to India, her entire salary control package, everything was controlled from Pakistan. Aru Bhavna Luthra, jigoraki Lead India's head, teo amak statement diye as she was paid by Pakistan, Lead Pakistan, I did not have any control over her. The boss, jeneko apunalukor paper or editor jonor usorat ami join korilu, editor jone amak statement dise je jihetu teo dormahato Pakistanor pra ahe so teor uporot mur kono control nai. Then I'll come to more interesting facts later on. The most important thing and the damaging thing, what Ali Tokir was doing through Elizabeth. Elizabeth used to gather various activities surrounding India, including the climate actions, the India's government response to climates, how things can be done. So she used to give reports to the Pakistan, to Ali Tokir. The damaging report, August 5, 2014, Elizabeth Gogoi sent a report to her. This report is very, very important. She got information from IB, reference to secret IB reports. Aru kole je Pradhan Mantri Modi ohar pisot ইয়াত এতিয়া ভাৰতত ক্লাইমেট অ্যাকশন নচলিব so we have to adopt a new strategy. The name of the strategy was low risk low visibility. This was Elizabeth Gogoi's recommendation to Ali Tokir that after Prime Minister Modi came into power
the climate actions group like CDK and Lead Pakistan, Lead India will not have a field day. So we have to change the strategy. She quote IB. I don't know where from she got the IB reports. She quote IB and she says that now we have to change the strategy to low risk, low visibility, and very important thing, তেওঁ আলি তৌকিৰক বুজালে যে now we have to bypass central government for our activity in India. Now we have to bypass central government and oversight through sub-national engagement. We'll come to the report later. তেখেতে কি ক'লে যে ভাৰতত এতিয়া মোদী আহিলে গতিকে ভাৰত চৰকাৰৰ লগত এতিয়া আমি একো কাম নকৰোঁ আমি সেন্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টক বাইপাছ কৰিম আৰু মিউনিচিপালিটি ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্টৰ লগত আমি ডিৰেক্টলি কাম কৰিম লো ৰিস্ক লো ভিজিবিলিটি দিস ইজ এলিজাবেথ গগৈ's 45 pages report to Pakistan and she procured certain vital IB reports. She quote according to IB. Now who has given her access to IB? Only she will know. But in her report, she extensively quotes IB and she recommended a strategy that low visibility, low risks and bypass the central government. And a report to কাক দিছিলে এজন পাকিস্তানী নাগৰিক আলী তৌকিৰ শেখ. And she is the wife of a MP from Assam. This is the situation. So now, Jetia Elizabeth Kolban Gogoi was working in Pakistan from 2011 to 2012. Ali Tokir Bharatot ahisil Attorney General logot loi, NDMA officer logot loi. Ali Tokir used to take Elizabeth also India along with him. So Elizabeth Kolban Gogoi visits. If you see the timeline from July 13 to March 3, 2012, she visited 3 times from Islamabad to Delhi, accompanied by Ali Tokir Sheikh. So Ali Tokir Sheikh used to came to India, and Elizabeth is always accompanied by the Ali Tokir in his 3 visits. Out of 13 visits. So we have just আমি আপোনালোকক দেখুৱাইছো যে how Ali Tokir and Elizabeth is a part of international conspiracy. Once you will see that 45 pages reports, one Modi came, they become settled. They said that now we cannot run like this, central government will not entertain us. So let us go to the sub-national governments. And tell report to Kak diye, tell report to diye Pakistani Nagorik Elizabeth Kolban Gogoi. Now let us come to the next part of my presentation. Who is Elizabeth Kolban Gogoi? Let us see. So Elizabeth Gogoi is a British citizen. By religion, she is a Christian lady. So even after marriage to Gaurav Gogoi, she maintained her British citizenship as well as her own religion, Christianity. So nothing has changed. Gaurav Gogoi biya koruar pisot, Elizabeth Gogoi nijor eku porichoy eri dia nai. Tekhet etiao British citizen and teo etiao Christian ধৰ্মত বিশ্বাস কৰে. Now, Elizabeth Gogoi started her professional career with Senator Tom Udali of America. Now, who is Senator Tom Udali? That is also very interesting thing. After Bin Laden was captured and killed, America stopped all financial assistance to Pakistan. Now, there was a Senate committee where Tom Udali was the member, and Tom Udali recommended
that America should restart financial aid to the Pakistan. So Tom Udali is a senator, he was a senator close to Pakistan, and Elizabeth was trained initially under Senator Tom Udali. We have documents to prove that Senator Tom Udali actually received lot of election donation from George Soros Foundation. So these are on record. We have next page, I have annexed all the links. So the Tom Udali George Sorosor পৰা টকা পাইছিলে আৰু পাকিস্তানক আমেৰিকাই নিৰন্তৰ সহায় কৰি থাকিব লাগে বুলি তেওঁ ৰিপৰ্ট দিছিলে সিনেটত। বিন লাডেনক ধৰা পৰাৰ পিছত আমেৰিকাই পাকিস্তানক টকা দিয়া বন্ধ কৰিছিলে, and Senator Tom Udali restarted the financial collaboration with the Pakistan. So Elizabeth started her career with this gentleman called Tom Udali. Then let us come to her Pakistan trip. So Elizabeth joined Pakistan, lead Pakistan in March 18, 2011. March 18, 2011 তাৰিখে Elizabeth Gaurav Gogoi came to Pakistan and joined there as a consultant. আৰু যেটো contract period আছিলে, the contract period was from March 18 to March 17, 2012. 1 year contract. তেওঁৰ দৰমহা কিহত আছিলে? প্ৰথম 6 মাহ তেওঁ 2 লাখ পাকিস্তানী টকা লৈছিলে, সেকেন্ড 2,50,000 লৈছিলে। When we confronted her that whether you had a Pakistani account, she said yes, I had a Pakistani account. We asked her whether you have closed it now. She refused to answer. So we have every reason to believe that that Pakistani account is still alive. But Gaurav Gogoi in his election affidavit has not mentioned about this Pakistani account. So অসম পুলিচে যেতিয়া কৈছিলে যে আপুনি 2011 পৰা 2012 লৈকে পাকিস্তানৰ কাম কৰিছিলে, মাহত 2 লাখ, তাৰ পিছত 2.5 লাখ, আজিৰ ইণ্ডিয়ান মানিত ইট উইল বি 5 lakhs, যে এই দৰমহাৰ টকা ক'ত জমা থৈছিলে? বোলে মই পাকিস্তানী বেংক একাউণ্টত জমা থৈছিলো। আমি সুধিছিলো বেংক একাউণ্ট এতিয়া আছে নে নাই? সি ৰিফিউজ টু আনসাৰ, তেখেতে আমাক উত্তৰ দিব খোজা নাছিলে। নাও you see a interesting timeline. March 18, 2011 Elizabeth joined lead Pakistan. April 27, 11 she got an appointment letter from lead India within 1 month. First March 18, 2011 she joined lead India for 1 year, but April she got an appointment letter from lead Pakistan. But the appointment letter is such that মই আজি appointment দিলো কিন্তু আপুনি জয়েন কৰিব 1 বছৰ পিছত। তো लीड इंडिया তেওঁক appointment দিলে, दे मैं आज से आपको appointment letter दिया हूं, बट आपका ज्वाइनिंग डेट 1 साल का बाद। कहीं आपने सुना है ऐसा अपॉइंटमेंट लेटर कि 1 महीना देते हैं, लेकिन उनको ज्वाइनिंग टाइम 1 साल दिया गया। क्यों? So that she can be groomed under Ali Tokir for 1 year. She had a valid appointment letter in India, but appointment letter was a very, very interesting that you will come to India after 1 year. Now, who says that send the appointment letter? Bhavna Luthra. So we asked Bhavna Luthra, how you met Elizabeth? Well, I don't know, I just send an appointment letter. Now, Bhavna Luthra says that Elizabeth was physically in Pakistan at the signing of the contract. She signed in India, and implication was laid down a preparatory timeline, which we can call training also under Ali Tokir Sheikh.
যিগৰাকী মানুহে তেওঁক এপইণ্টমেণ্ট দিছে ভাৱনা লুথৰা তেওঁ কেতিয়াও এলিজাবেথক লগো পোৱা নাই she just sent the appointment letter to Islamabad now appointment letter কি হল appointment letter দিয়াৰ পিছত there was a agreement between Ali Tokir and Bhavna Luthra agreement খনত কি লিখিলে যে এলিজাবেথৰ তোমাৰ তাত এলিজাবেথ আছে but she will be managed by me it is a part of the agreement Bhavna Luthra and Ali Tokir these are the parties they signed the agreement saying agreement explicitly assigned Elizabeth Calderon the responsibility to build partnership policymaker research civil society in India Pakistan আৰু ভাৰতৰ মাজত চুক্তি হৈছে between Ali Tokir and Bhavna Luthra আৰু সেই চুক্তিৰ আধাৰত Elizabeth has been appointed in India আৰু what was the job of the Elizabeth to enter into the civil society policy makers and researchers the এই তিনিটা শ্ৰেণীৰ লগত Elizabeth will work Now, Bhavna Luthra, আমি সুধিছিলো যে why you signed this agreement with Ali Tokir. She gave us a statement. Lead India was brought under ambit of Lead Pakistan solely to facilitate Elizabeth's salary. যে এই এগ্ৰিমেণ্টখন যে হৈছিলে এই এগ্ৰিমেণ্টখনৰ মূল উদ্দেশ্য আছিল এলিজাবেথক দৰমহাটো যাতে পাকিস্তানৰ পৰা পায় Second, FCR permission was mobilized by Lead India to legalize Elizabeth's salary. Elizabeth India join কৰাৰ পিছত পাকিস্তান গৈয়ে থাকিলে কেইবাৰ পাকিস্তান গ'ল আমি দিম আকৌ she keeps on traveling to Pakistan and every Pakistan trip was sponsored by Lead Pakistan. She is an employee of Lead India but her Pakistan trip is being sponsored every time by the Lead Pakistan. Second, that as I said that whenever Ali Tokir come to Lead India office, she is always accompanied by our Elizabeth Kolban Gogoi. Now they come to the main issue. Elizabeth was contracted for salary of 2.5 lakhs but her boss Bhavna Luthra her salary is 50,000 the boss Bhavna Luthra's statement amak dise je moi dormaha 50,000 পাও কিন্তু এলিজাবেথক মই dormaha 2.5 লাখ দিও now you come to the legal provision Indian FCRA is not for foreign national. So what they were doing, Lead Pakistan is saying